talo falava o eti fui mona McCarthy o solua vai asta itasi mai sfulu li tai au o lo awina atuai le por kalame to te pai le ainga o se por kalame tatou te fitu fa iai li telo mta upu au ngā a wale atina e o tatou ainga o lo fina ngalo e ta ua fatasi miso matou manatu e fisosoani lea a wase lumana i manuia o tatou ainga maloto i fale manatua le por kalame to te pai le ainga fatasi mau eti fui mona McCarthy ia solua vai esta itasi nei le sifulu le tai au i lunga le Radio Samoa sifuli mai vitolu a mo. Whawhiro e tuma le whaaro le tele lava i le nei tai au fōu mo lava o na si i le whaafitai ma le vi inga i le atua mai fu e tue maua le nei awa no tawe au tai mai elo tu se fua mla uola ia wafu i tātou maftau ma sa poponga tātou por kalam masani vai e sa tasi o le tue te pale i le ainga i fie tele lava e o wholofa whaafeiloai e le paia ma le manu le tātou o tino o fia lau o whaapena o mafuta mai ai le uwha ngā ruenga paia le atu e whaitau ranga fia ue o malo manu mai tau sangai tele na au onai ia o loo tau tua pea apena fo i tu sina i te tono a inga ta mamatina whaafitai le te talo whaafitai le whaamanianga tono tātou a inga tof sia a inga me alofa le atua e au wala ia ia te utou whaafitai tele lava whaafelo e te mole whaaloalo fia lava e sisila ma whaafonga mafuta mai i nei tai au po o te tono New Zealand nei po o te nu i whaafo pe lava o te ulanga masani o te o wholofa whaafelo i atu mai whaalo tele lama ali amataina fo e tātou por kalame i le nei tai au ia whaafitai le atua ona e tā ua lava i lo loto le nei vaenga o le Fiafia Mai ma le tuu o Samoa e malanga e se mai i sa ili malo. Whaafitai i bisinisi tono le nei atunu o New Zealand o whea lava ua atina le manuia. Pa malo le tauwivi, pa malo vi ia le li o tula i mai o le manuia lo ainga. Ia o moa tai au, ia manei, ia e mai se o tātou walo lofa tuai mo tātou ainga pele i Samoa vi ia lava le li. Whaafitai foi pe lava o na avatu le langona Fiafia ma le whaafitai whaitauranga e fie e kālesia whaafitai le tautua mo le atua ma lona whina ngalo pa ia. Nei fo i taimi ia, avatu fo i le langona le pokalame, tasi ale tai au, taimi whaapene vasata i tasi, whaapea atua i se tala o le tina, ia, i whaamaise le atua, i ainga uma o fitia le au ponsa o na o le vala au pa ia le atua, mafana fana pea ma i tātou lotu te tele, o fo i atu i lātou, pe lava no tau sila fia le tātou soifuanga. Ia, o le oti lava, o le maliu, o le whaititoa i le ola e whaavavau, ia, o le tatalo lava i whaamaise le atua. Ni se whaimalanga atu, ni se whaimalanga mai, pai lau tala lea o na nafi fo i sa whaamawai atua i sasi fo i o tamā, o tei fo i mateitina i sa mea o le tamā o le ainga nei, aftai ai i le atua. Whaimalanga mai Australia, whaimalanga mai Samoa e le whaingo fie. A le te talo i a whaamaise le atua i a te utou. Ai langona lawa nei tai au i ele file mua le li. Ma tāpenanga e maise lau a inga lotu. O lau e kālesia le nā pio na iei fo isia mātou e kālesia nafi a vi ia le li. Nei tai au, ia o le awhaitawina le whiupa i a le atua. E amatei nai fo i tātou porkalame. Nei la, o le upula wa peito silafia uma e o tau maa, o lo wanganga i whaamanu i a Iova, mea mo fo e tonu i a tau whaamanu i lona swapa ia. Awa o le atua lea, o ia lea o lo tau sia o e mawhi mai, o le atua e malia i o tātou mana o mea le lei umalawa. Ai o tamu whai fo ia o e vatu pese upu ma le whiompa i a le atua, mo lo ainga ma lo u fo i ainga, e a oa o mai mo i tātou ma whaamanatu, e leo sa utala o taimi uma e te whaafonga i ai pe whaitawina atu le ala leo na ana uto i whaamanatu foi wa le tusil nei whaitawina lava i tono le ala leo le tusil whata oto au o filfilia ni nai upu mai le mata upu e tonu o te filfilia a wai au ngā mo tātou a inga lava uma lava o se whaamanatu tā ua pe ona o whai atu mo oe maa ufo ia o a o mai ai o le mta upu e tolu o le tusi le whaata oto. Awa o filifilia le whai upu e lusu ma le fitu. Ma le luas se io o le luas ma le iwa whapea. Whai tawina.
Aua, ne e whaafiti se mea le lei, i e ua te tau i ai, pea aua e mawhai o na e whaia. Aua ne e whai atu le lua tua oi. Aluia, tu e sau watai au, o na o avatu ailia, a o loo iai lava le mea i a te oe. Aua ne e whai tonga fiti le anga ai le lua te tua oi. A o ia, o loo nofo whaatala noa whaatasi ma oi. Aua ne i whina ufua me se tasi tangata. A whai wana le whaia se mea le anga i a te oe. Whamanatu tāua mō tātou ainga. Ioe, mai aua tātou te whaafiti se mea le lei. O la lava se mea tāua e whina ngalo le atua i lea teimi, sosoani atuai. O se upu te tala no atuai e whaamawhana whana alofa atuai. Mai la whiompa i a le atua. Aua ni o tātou whaafiti. Pe tātou te whaavai vai. E tu whaatu ma e sosoani atu. Awa alo mana o mia le tangata lau sosoani. I teimi malava. E ta fo i lea o le tātou savalinga i leo langa o lo iei. O i tu malava. O lo o tau tala i ele whiompa i a le atua. O le tino, o se sosoani. E se mea o lo mana o mia le nei asa se mea tau mafa. Po se te talo fo i. Po le alava se mea. O lo e mawhaitu e se iso teimi. Mo se tangata. Pina ngalo leo le atua. O lo whaamanatu mo oe mau. I o tātou ainga umanga whamai. Aua foi ne i whina ufua i tātou mo se tasi tangata. Aua, o le whina ngalo o le atua i tātou walo lofa. Aftai, o le upu lea. Ma le whiompa i a le atua. O nana o tau i whaamanatu atu ne tau. Mo lo ainga. E lawa na mātanga o fie i pere whai tauina. Le whiompa i a le nele tusil whaata oto. I taimi umai vai a sata i tasi master i tasi. Lungo le nei ala leo. Au o mai nei upu. Nei tai au na ana tui whaamanatu. E au ngāmo tātou umalava. Ia, sei fōman wia i tātou a inga. Whia lava e mafuta mai ai. Ai ole, te tali tono mō tātou a inga. E tono e se te leo le tāu o le tina. E ona o le asa sā. O le aso, leo le aso balu o le masina. O mati tau sang umalava. I e le aso le ta ua e le lalolangi ato. E se le aso fo ilo tina e whailonga. A ye le aso e whapio, le aso whapitua, o le whaatawa ina o tina o le lalolangi atoa. Wa mea ntitupuma. Whaonga ina i le atua, le olo le tina ma le tina. O le netai awa o manatu. Nana mai whaamanatu fo i mō tātou ainga mō tātou tina. O te manatu ste muliane tala ina i le tātou telefoni. E tele me fia tala no ato e foi. Te tonu lava loto e whale. Tātou ainga i le teimi nei. Ai ava te pele ava noa ona o te manatu te lele tawa. O le aunga o le nei tau sanga. O le asasape o le upu na amai le whautalaina le lalolangi atoa. Papea, give, foai, o le avatu, to gain, ina ia maua, pe yeise taua, pe fua mai. Give, to gain. O le upu le whaperetania, ia atona e lava le poto ma le atamai, ma sila fia ia te oe. E whaaliliwi nai le tātou ngangana. E mawhai o na o whapea lawa uia, e te fua i atu, ai fua mai i fua lelei. O le aunga lea, po o le vaenga lea, o le asale na mawhai atine atele, tonto tele fo inisio e ka le sia, po inisio ainga, po o lou lava tina na whafangu i ele whamanatu o le netau sanga. O na o le whaata waina. E sei mulmuliane tala ina ta telefone whaina e vili mai foi. O le whaata waina lao tina, ia te auia. O te mawhau le tata watinu pele o Samoa. E tele tina o le tata watinu na o ina mai ai. O leo wa o telitonu lava. Wa o mawale fsosani i lo o langa. O le mea moni lava lea. Wa ale upu lea nga o ngai le tausanga le nei. Give to gain. Abatu pe fo iatu, pe tu fatu, ina ia se selenga. O te manatu, o nisine o tina na o abatu le wha manatu o sfate te ingo. Ilo o laina i tono fatu i ale manu. Tono o le isa fio ale sunga le mali ato tan mawhili le lua. Ia tulo o lona tu fine o to o a sala masina.
o ia lea na pulea lea o ngai papauta. Ai o te tau atu, e ui o ne tā ua ino, o le princess e po o lea fionga ia te oa. Ai ese leanga le lei ma lea lofa i tamaiti whaato i almanu. I mātou nei whanau wale nu. Mātou te loa, a fio mai mai utei papauta, se asu fo le asau whai tau langa i whaato i almanu. O le mea moni lava, e ese lea lofa o lea fionga i te oa sala māsinai. O le wingo sa utala, e le ngalo ia tap, ma sa fo no fa matala ila whanau. Le nganga le netina o ia, na avelo na soifua malo na ola mo le atua tau tua a via mapule la o ngai papauta. Ese te leo o onga. Ai a sau ma fio mai le fionga ia te oa, i whaato i ala manu. O le fionga ia te oa, e sau, ma mai tu lou lava o asoi, o le pulu le ta o tata o le PK. I asona, o le pulu na le PK po le juicy fruit. E sea, o ta maua a. Man tufo o na aso i Samoa, le ai, pe o tato, e sea. O le aso le a fio mai le fionga ia te oa. Ia fio mai fo i le sauni ngā lotu wa yeilo na tua fo o lo sauni le ka le sia fato i al manu. Mea fio ai le ai ngā tupu fo le sunga le mani eto. Ai umaloa. E tufa mai pulu role ata maiti. Ruwinga la, ai a wao. A o ina fio mai le taimi o le lotu ta maiti. Iei taimi e fio te fo i le maota o le whawhenga inga. O na ia sao noa lea maa wao. E le ngalo la ia te au, lea o ngā le lei a le fionga le toa. Pe o le wingo se whamatalanga. E ui o ia, o le fionga le toa. Le alo le mali e toa. Tau te whapua. Her Royal Highness, the Princess of Samoa. Ai o lea lofa i tamaiti. Lona wingo se awa onga moa, lea lofa tina. Ai mai se lava, lo na lofa i lea tua. Pena o watu, le pule a onga lea onga o papauta. A lofa i teine nofo a onga. A lofa mai, tausi te tonu o le nei a onga. Sa nofa, waaluma, whape nao na fio ai te tonu i papauta. Ai lea fio lo na fio anga i whaato i almanu. A wanofo i te tonu i, ma fio ai, ma tausi i alo ma whanau give. Na i ofo i nātu lo na soi fua malo na ola. To gain, o le ale mea ua maua. Tali tonu, le pose lilo di to tele, o ea fio ma lala i Samoa, lo sila fia, le te leo le impact, o le tau o fua le, o fua mai o na o le fionga. Ia te o asa la masina. O langona le nei tai au. O na o le tātou taimu o vave o na o tufahatu. Ai lea vaenga. Ai la ato te sunga a te tia. A salong fa businessi. Tu e fo i mai. Tu e batu nai nisi. Te mai tina. Ia o na. Tu e fa wailo tātou po kalami fa tai. Each other up. There's hundreds of miles traveled together. That's thousands of memories made for life. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. I feel lower so sad. Omega Ka. Diana knowing Omega Ka. Sabaleta umofie. Omega Ka. Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. O mana o mie o e pose i sialo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga moni usila. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po anga luenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu 5 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta au pu tau whi malanga inga. E awhia ima ta au pu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi 5 tasi, o lima. A whaia mo o mia neu tai ni whawhapi o le tali o le All Dentures. E whapitola mātou au nanga i so se tu ainga ni whawhapi. E au fiai le plastic ma le metal dentures. Talia wind quotes ma le afterpay. E le aise tutongi o whaital noanga. Wala au mai loa le All Dentures i o tahu. O iwa,
lua limaiva fafatastasi. Papatoetoa i le oiva, lua fitufitu, lua tolutolu, po pemioa i le oiva, lima lua fitu, fitu lima lima lima. Ia, whaapoponga lava nei tata po kalame o le tue te pai le ainga i le nei tai au, whaafelo i atu ma le whaalor te lava, me se lava talo whae, mātua whaafatei tele lava, o no le tātou teimi o whaavavei lo, tala noati o tulanga e whaafatai, nā fo ina e ala po le nei tai au, mo moli tamaiti le whale haonga, whaafatai o le uti talo lava, i o mana tua le te talo tamaiti tono ta vale, ta o le lava le teimi ma le tātou pese mwhaapeane, whaafatai le atua i longa lofa, Amanuia Yesu whaafatele mātua i lau tautua le anga le tau singo le whanau ai maise o tātou ainga. A nāu pio na o sautala, ona o le asasa na wha, pe nāna whaatau wai nai, e tina o le lalolangi atoa a o le aunga, e mai give to gain, fua i atu o le wata whate ta inga tāua, le whatu na tuto le fionga le toa la masina, o te mana tu o se tenge i titi la i titi whato i al manu i aso. O leo o walu sulma le lua o tausanga. Wingo la o tala o mene na tutupu o la i titi lama. A nep te tau aveina lava ma o whaafetaia i le atua. Ua whetau ia i lava le aunga peri mai na fua i mai ia o onga tāua. U whala e au ma le alofo le fionga le to asa la masina. Le fa ute whaafetaia ia o se havanoa tāua. Na amaia ele nei foi le fionga le toa o le princesse a le tatou atunu o Samoa ai o ia e alofa i le atua nei e tito le fatu pa te inga le lei atonu lo whaafonga mai le pa ia ma le mamalo le tatou atunu tau te stila fia tulanga uma le pa ia ma le mamalo le tatou atunu a o i o se fatu tawa na tito e le fionga le toa moa se tasio o tina o te amai fo le nei taia o te manatua le nei lava taimi ia le afionga i le la auli fetau i mata afa manatua o ia fo se tasi skolasipi na te iloa taua ata mai a vea mawhaia onga ai ese fo i le o mai matufa mai ioe o ia lea pe o nou tau sila fia la auli fetau i mata afa a pena o le tua ale o le fionga i le mini pale mia pe o le po se lilo ya fia me mata afa o le ulua i pale mia tama i tai o Samoa pe o mea ye i atonu o le na batu mata pena sa whaia onga fo o ia le kolisi Samoa o ia se tasi o whaia onga ai o te tala atu foi o ia fo o se tina lofa i le atua sa whaia onga fo i le fionga ia whetau mata afa i le a onga sa a le Apia Protestant Church le lotu pālangi le ekalesia lo taiti i ia pia o lo so lea ma le hotel le Aggie Grace ma le Falsapo West o ina i te tonu a pia e iai le ekalesia le Protestano a iei le a onga sa whaia onga i foi le fionga ia whetaui la ule whetau mata na ia te tō fo le fatu na ia au mai o le fo ia le mawhai o na ngalo o ia o se whaia onga le fo i mo i mātou i lea taimi tu lava a o ia e le i whapena o na whaai pui poatu a tonu upulata mai ma le fionga fo i a mata afa o tala ia o le la fo i o tantonu le fo utula i mai fo i lo la alo fionga ia fia me po lo na alo o ia fo i o lea o se te maitai Samoa mua o a vea fo i ma pale mia tasi vaenga o tia mai ole ta maitai le tonu le nei tunu a tonu e ese fo i le taua i lo ulava fo i te tonua ia te ulava ia Winnie Laban o se fata ita inga le leilea o te lo fo i le soifua mai o Winnie i te tonu lona a inga i vai ala ma matautu o se a inga fo i soifua mai a inga kerisiano o se olona tina foi o se tamaitai foi o se a fionga foi e whaia onga foi lea onga sale le lotu protestant ia o ina foi le whanau tono o ifo o te whai o whataita inga le le matau o tina o lo o tau mo whai e vata tele lava pe ia tina taua o lo whafangu ma
a mai mo I tātou. O le nei tai au, whai mai a watu, o na fua mai lea I fua le lei. E peilawa na ua watu tele fiongai, a le fiong pa ia le atua o lo o iai te tonu. Le alofa o le atua e wala ia o onga ese ai o manatu. E te wala au mai foi. O leo te tala tap telefoni wha mola usunga tia. Tala ina pele telefoni. E ese wha soa mai e se tasi. O ai e wala au mai. Tufa mai. O ai se tina. O lo e sila fia. Na ia te tō pe na ia fua I atu. A ua fua mai I fua lelei. Ile ngata I lo ainga. A alo tātou wa tunu pe leo watu nai whate te inga I titi lava lea pe o lea fionga le te oa sala masina. Ai e iai fo ni se o tina to o tele lava I te tonu o le tātou wa tunu. Na soi fuane ma e o lani e o fo ne lava vai tau o lea wa fua mai fua le lei. Mo I tātou uma lava wala au mai le tātou telefoni e ma fai ona e whaaso ai. A wā fo I le fisosoani tātou pōkalami. E mai se fo le whaatai tele lava ato ne to tele lava. Po le pa ia ma le mamalu pe o sila fia o atu tātou wala leo I Samoa. Io nā te whaafonga mai. O lo o tau mawhai lava nei pōkalami tuli loa ina le tāua. Le se tono le vāo mātua ma whanau I ainga. Te le sao o tina I te tono ainga. O le fasili mo avatu mo I tātou. O le ale mea o lo e avatu. O le ase mea o lo o avatu. O le ase mea o lo o tufai natu. Le ase mea e fua I atu. I lau whanau. Wai whai mai give to gain. Po o lo ainga. Po o lau e kalesia. Po o lo nu. O le fasilia mo I tātou le nei tai au. E te tali mai iai ma mai e sau fina ngalo. A wa le onga lea, o oe o le tina ma o le tina. Mai le onga lea solo sa utune. Give to gain. Fua I atu. Ina ia maua mai pe fua mai I fua le lei. E ese le māneia. Wa mai tā ua. Tina ma tātou umalang. Le ase mea o lo e whaia ma o whaia fo ia. O te fesilia ne lam fo ia. Ya eti o le ase mea o e whaia. O lo o wao ngā. Ina ia fua mai. A tonu e tofu uma I tātou ma wala awina. E masani ana o tala no whapea. E le ai se wala awina e whatau waa. O le mea moni lea. E le ai se ngā luenga e whatau waa. Po o oe o le loia, po oe fia o tikeri, po oe o le tina. Le nai whawhanga lau pepe le taimi lava le nei. O oe le tina nai tausi le ainga. Oka, e ese le tele o fua le lei e fua mai. Lala le wa uwhai atu ai wala au mai. E ese le te le ma le tāua o le whawhangu a le aunga o le mata upu le Samoa tina. O le ale me o lo e fua I atu. Ai e maua mai ai se tāua. E tāua tele lo whaasoa mai. Pe ona o avate mwhai ona o tala noa I nei taimi umi lava. Ai o tala ngona I te le sila fia ia te oe. O ai se tina. Na tala noa ma ufa pena na ye seo ngā o lo o ilo loto I lo fina ngalo. A le afo I se o nga ia te oe pe ona o avate. O le whata ita inga. Le na o avate tae au uma po kalametu e te pale ainga. Tono nai sao no atu ai fo I le ala leo. Te mi umalawa I po kalame whata atitia. Ai moa ula fo ia pe ona ufa iatu tae au uma pe amata tat po kalame. O le nai te ave lo taimi tina. Ai ale pe ona ufa iatu le tele o tae au. Whawhetai, nana e ala po. Ana e tātou te mauti noi le lofo le atua. Pe o se whaia o le nana e alu mamoli ne le tae au. Ai. Pe ona o avatu, e tātou te leiloa, a o taimi uma e te avatu ai lo taimi, e te avatu ai lo fufonga, o la mea te fo I atu e au wala I lo tala no atu. E te sila fia fo I ma aulo o le whaasoa lea. Tā lofa le we tātou wala au? Iyo. Ka talo whaatia. Tā lofa lava tina. Soi fua manuia sao noa ia. Iyo. O malelenga lo ungoa. Whawhetai malelenga. Ai la o sa o lo pa ya o ngai I papauta sa le sa wa o ngai lai pauta o salama singa lo pa ya o nga. Ai. Sa
sa le taimi la sa o prefect le a onga ia no la piki le o sala masira o te moi no potu pai ubo na lava me la me uma ia o le mea na ma na ia palong lo a sile mata up ia dai o saule la uma o before o po mai o sau nei New Zealand ia e ma na ia lava ole wingo la tala fu ia o sala ba sinda siva pasa moa ia so se me ara tia vai ia ba na ia na siva sa moa ia ole ia ai ma na ia mata o poi pa petai la ma mata o po lo pa te ia mo pa tua pa pe la mata o ia fa petai lava Whaftai tele lava, whaftai le winga leo si whamtalanga, o le afionga le te oa, salamasina mali etoa. Ai te leo le whatu le tele o onga tāua, a le afionga ia le te oa, na o oina ia uia pe ona ufai atu, mali e le sape a fio te fo i whai tāpua inga i whatu ia le manu, e mātou te file mu, uma mātou whatu tali awa, e alofa, ai ole me moni lava ole petan strict na te loa le tua oi ina te loa le tua o ya o ai I mātou le whanau ele ngata lai tene a o tama ele fatua o ia na o onga le na o tene po tamaiti fatu ia le manu po tene e whapena e o fo I matama te le fua le o le tasi o vai ngata te fia vatu le lofo o le fionga le to asala masina e iai a tona le afaina iai lana tama whaatea pena vai tamaina le tama ngai ngoa ia mose tu lou lava a le tala le mawhai loa uma tamaiti whatu ia le manu manisi fo ia fioi ia pia ma Samoa iai lana tama tane lana tama o mose ia o te loa sila fia uma whatu ia le manu o le tama le asal masina o le nei tama o mose, tonu le sa whaina o lo whamtaleina. O se tama mana tua o la loane o le whale mai I mato tua e iele mele pe se vanu e aluanga I lalo. E ta whea I le vai fo I le loi mata o apaula o le talamone le o se talafatu. O ina ana mawai le tamaititi. O tala ia moni wha maun I o na mailo le lungo le whale mai. O na manatu lo le vala au lo salamasina. E a mai le pepe lea ia te ia. Ma tau si ai whato ia le manu, ai wha ingoa le tamale ia mose. Ioi, o mose le ingoa na whae, ingoa ai le tamale o mose. Ma tau wola ane whato ia le manu o se tuangane ia te I mato o se tasi tamaititi. O le tama fo le alu I tua le sipia le sunga le mali e toa. Avele kedi fo le polale me fo le. Ale winga lau lau tala. O le a fionga lea na ia foa I atu le alofa ai whapena fo ina so I fua mai mo se whailo na ainga ia I te tonu o le to e tapu e sea o se tasi te tonu o le ainga I te tonu I whato I ala minu le sunga le mali e toa ua tala give to gain na ola mai o le alofa na tu whainatu na ola mai nisi o tinato telefo I pe o na silofia le fionga foi pe ona iai foi le fionga ya no we tamasese o stasi foi ya mana ia foi le foi sosoani le tina o stasi o vaenga sa e hanga le I tama ita isa le ekalesia katoliko ma tama ita I te tonu o no fuanga pe ona iai le fionga I monike tama ita isa I vai lima o te loa lava o a fio foi le fionga ya tamasese ma no we I te tonu o tufu I opa I aso, a le tele lava o taimi fua ia le nei tina. Ona iei nisi o lona ainga ina nofo fo I fato I ale manu, e le mamao ma le fale o le whaiwhau, o I la tau ia e o mai, e au aunam whapena fua I atu, e tausi ia fionga I monike, a o iei te tonu I vai lima I aso. O langona le nei taimi, e ese le tele, bala o mai o aise tina, o ai se tina o lo e si la fia mai tonu le tātou watinu e iei ni a o onga tāua ia po te tonu fo I o New Zealand nei I o e ese le māneia mana tua fo I le fionga ia ai ono
e fionga ia whanafi, ese le mātango fie. Se fatu tā ua foi, ia o mai, matufa mai, sosoania ia tia e ai, wola tau wivi ai, na taola e Samoa ina aso, na te whaalonga ala te alu I malifa, whai mai o whanafi, e tau ua ina aso, tau ua o whanafi ma iai, a o swafa ia whanafi ma iai, ese le maneia, pero winga na whamatalanga, aina ia fōa I mai, tele tā ua na ia, au mai I te tono le tātou atinu, a tonu e le lava upo te whamatalaina ia, ale nātou te sila fia, tele fo I tā ua na tufa ina mai, ene nei fo I tamaitai, I le alofa o le atua, o le o fua mai fo I fua le lei, fo I atu, tele tā ua, o le ua ia tufa mai te tono le tātou atinu, tonu e le tu e tau whamatalaina, tele au teimi, fio mai, tufa atu, give to gain. O tātou sa o onga mo tono tātou ainga, peo na wat, e le na I lātou nei o polo fesa, po o fionga, peo na o tā ua, ia o tā ua le fionga ia no we, tamasis e ai, o oe fo I le nā, le tina nā peo na o watu whata I inga leo te watu tai au umalava, whawhetai ia te oe le tina, fua I lo taimi, whawhetai lo taimi nā te ave tonu, e te pisi ati nā iau ngā luenga, te pisi te whai ngā luenga, ai whaafonga mai, a whai o le nai te malo lo le nei taimi pēna e ngā lue le pō, ai nā fo I ave lo taimi, nai te alu le au whai pese le e ka le sia, wha o ngā I nai lo wola, e au ngā mo le ali, e ese le tele o tā ua pe ona o watu, fo wa I lo taimi mo le ali, fo wa I lo taimi mo lau whanau, give time to gain, Iai lo taimi pe ona o watu le tā ua, o le ao, no fo I lalo, ia le ngata ala whaala wa I tele, le ngata ona o tina, le ona le santona ia, ai au ngā mo a inga umalava, yo fo I tamā, mai tātou umalava, ave atu, fo I atu, lo walofa, o le ale tāle ni na atu, o te loa sila fiafai o whaafonga mai fo I ni sila ni tai au, o le porkalame o le onga o tina, ai o tēn tonu e le sa whaina, mō tamā fo I mari, o te sila fia ese le tele o le tomai, inisi o matai o ainga, ue wa iai le poto ma le ata mai, te lo fia ia o te whaalongolongo, isi as, pe wana na le lua pa yaso le no whaalongolongo I nei, I le sunga le dokta le ai, tala noa mai le sunga ia tia, le proklame tia wangalo, pe o whaalua no whaalongolongo I ai, ale winga lo whamatalanga, o I le o te whaalongo te, o le poto ma le ata mai, a le tele o taimi o te whaalongo atu, e sa ili fo I o iai le alofo le atu o le tomai, lona winga, o la fo I wa fo ai, a vatu, ai fua mai, pe ona o vatu, e fo lo whaalongo fo I, o whaalua na o whaalongo I Elisias, ma o to saulo Elisias, o pisi o whape, se o tuli loa lava le taimi lea pe o le taimi lea le no whaalonga, e ese le mana, ia winga lota, e le ngata I tina, ai o le winga se whamta, mō tātou umalava, e le tau whapea fo I se I eise tikiri, tu lou lava, o le whale tua, o le tausi, whale tua o le matai, e iai ia ne alofa o le atua o tā leni, nai iai ia whaalupenga o le taunu, o lou ainga, ma le tua fo I tufa, give to gain, o te silafia, e vatu pela o talamoni nei, o nai tu singa, mai o tua ngane mo o mātua yaso o tua nai, o ngā whao lo ainga, ma taimina so, mo o avatu I lau whanau, o tamaitai o tinau a vembatai, aua e fua mai, liwinga lau tala, ia lato wiloa, e iei tā leni, ma le alofa o le atua na ia te utou, ma tātou umalava, por kalame atu te pale ainga. Ona o tina, ma le whatau ona tina, I le asasale o vatua I le vaenga le tala no iei. Give to gain. Tu whaatu ina ia fua mai, e iaia tina e popoto i anga nuu wha Samoa, tu langa, tu lou lava, o le tapenaina, o le ava,
tonu o mauta ia o te tonu fo New Zealand nei leo tau Fiafia a watu lo walofa o nai tu fatu o me lelei umaia a o ina o le whanau i te tonu o potutonga e ka le sia o ainga potupoto o le taina o le sua give ta o watu a o watu i tu umalawa tu fatu le tata wanganu a o teine a tamai tai da ele leilo la ele le taimi e telwa na o walu fo in nafi pe ona fa yatu le maliu pe ona yesi ma ese le mana ye fo le ai atu i whanau o lea o ina i tūlanga uma o alo tamai tai o ina le fatu le lea le ina o fa yatu fa fitai lo usu na e a watu lo taimi le tana ana momoli pe ona watu pate tainga le ele lo po se o watali nana ape ape mfai fe au se so mulmulen o e fortina fa fitai lo taimi nana ave na e ave fo ia na po e fa pena na e watu tosol pupuni fa mafanfana le potu se o tama o le imoe o mea uma le na pe ona o watu so o se mea fo a i atu o le potu o le talanoa o le alofa upu fa la e au o le anganu o le alofa o le atua e le taʻitaʻina i le olaga faakeusiano mea uma lava manatua o lou valaauina tinā o i tatou o le olaga uma o le tagata ma oe foʻi ma tatou foaʻi atu o le a le lofa o le atua pena ua e leai se galuega e faatauvaa le faapese i loga ua iai sau tikeri lea I mean with respect faafetai bi ia le li ye o tu mai wa ve ma pule a onga fa ya onga o loia o atu langa uma ai o oela fo ertina o a o fo ia o le a le me alo fa wa mai le atua ya te oi ma ave fuai ya tu ina ia fua mai ini fua le give to gain o le tatalo el porkalame pe no o vatu ina ia funga ina mai ni tau fina ngalo ona o te loa e te le tāua e mawhai ona o tala noa pea ai o le winga se whamatalanga o le au ngā ia o lo tau whaasoa mai a wā o te tonu e te le se whi au tāua o lo o ia te oe fo o le nā whaftai tele o le au o le nei vai aso o le tātou por kalame a tina ina ia whao ngā ina pe ona o watu Winnie Laban lea ona ia na vea ma se o se tina mua po se mai tai Samoa wa ve ma fai pule tono New Zealand ne fa tai pa me o se puloni le fo wa eva ai o le te mai tai o lo na tua a fo i pe no to Fiafia tu langa fa pena na yo na tua ai wila was tas fo o tonga le si vai ngo ai o ta o ai fo o le tina Samoa Fiafia la vale nei fai pule e ta o fo o i o le tina Samoa o le memoni le e ta to te fa tai ai o le ale mea alofa le atua le nā wai atu o etina. Aua le tāofi. Foa i atu, tu fa atu, fa ailo atu. Ese tā leni ma wala a wina. Ai le ai se tā leni po se mea alofa e whaatauwa. E le ai fo se tina. E whaatauwa a posta mai ta e whaatauwa ai le atua. O la ulawa le atu talo. Ma le nganga wha maulalo le pokalama tu te pale ai. Tu fa atu. Whaelo atu, whesoasoani atu, o mea umaia, a whai nana e whesoasoani i se teine, na e vai ata tau se sele a wala e aluai. E fua mai se fua lele, whesoasoani atu, a whai wale amana i e ina e nisi, wata si e mea, nisi o teimi, whaanong te tāle whainau, tulo lava. Nisi lau teimi pe ona o avatu le netau le upo le tu, avatu o te whai atu e le ai, au le ai, Iei lo taimi, e whaina e whasosoani i se tasi. Se alo se tasi, i le awala e te tau wai, le whapeo la e atu control le tau singa. O se whanau o se a iei le taimi, mana o mi a le whasosoani e te abatu, ma le loto maulalo ma le whasosoani ina ia manuia se tasi a te oe. Le se sao tina o tona i tnei, as tina e whatawai le lalorangi a toa. Peona o watu le upule na a watu ina ia fua mai fua lele. Give to gain.
Fua i atu ina ia maua se unga mātango fie malelei. So swania i le manuia tātou ainga. Whaftai tele lava. Whaftai tele mātua. Whaftai i lautou tautua. Whaftai lautou wala lofa pe ona vas. Ele whaingo fie. Le ufu wa ai soi fuanga le nei taimi. Ana nai te ala pō lava o nisi na ngā lue le pō na pō. Nā wa e fo i mai e te mālo lo whawhetai eisea. O la e batu lo taimi na ia mau mai le tupe tausi ai lo ainga. A le taimi mulmuli ane e fua mai lo walofa. Fua mai i lau whanau o lo ainga. Fua mai i melelei. Tātou wala tau wivi foi. O nei tina uma ia o te abatu whateta inga. E tau wivi. Tau wivi. Ai whaalango lango fo i lea tua. O tina uma ia o te loa le na o abatu. Lea fionga. Pe ona o batu. Le to asala masina mali atua. Le fionga fo i la auli fitau i mata afa. A pena le fionga ia no we tamasese. Le fionga ia ai ono fanafi ma iai. O tina umalava e alo lofa matitau le atua. Me moni lea ili o se talafatu. Don't see the fear ma o iloa. Just to singa o mea uma e te whaafonga iai. E aunga fo ilo lātou soifua. Ina ia au ona ma vi iai lea li. O lau te talo le nei tai au ma lo whaalo le tele lava. Ina ia iei se au ngāo le nei pol kalame. O te tau mo whaima le loto maulalo i tuwha atu. Ma whailo atu. Le alofa o le atua e awala pe a e fua i atu. Le ale me alofa le atua e tanuai uno le sa. Pa i longa ina ai mo tina. O le lalolangi o le ala leo o tau mo whaia ili nei tai au. Mo le pol kalame le toi te pai le ainga. Pa whitai lava tina te pai lo ainga. E ese lo taua. Tuwha atu. Ina ia fua mai ai o mea lelei malawa. Ia mo le atu lau whaftai tele lava. I lau taliena o te tonu i tau mōta malawa. Whaftai tele lava i lau whaafonga tāpua i Samoa. Whaftai fo i lau te talo o lo mawai le manuia ma le malosi ia te au le tina. La fo i se wha le tonu se tala ia te au o le tala whiangai ma lo finangalo. La fo i nuu le aina. A le te talo lava i ei lava se au ngapi o a iei lava se a inga i tasi. Po se tina e te o tasi wao ngā i nei por kalame. Ia vi ia lava le li o te talo i whamanuia tele le atua. Mana tua. O le atua. O le tamā ia o a inga o malama. Haftai tele lau sunga tia. Whamanuia le atua i ngā luenga o te toe le nei asu. Ia e maise le tātou au whai ngā luenga o malama. E soi fua ia ma ia manuia. In this update, the US president says the US-Israel war on Iran is far ahead of schedule and very complete. The death toll in the Middle East is now over 1,700, most killed in Iran and Lebanon in US and Israeli strikes. Iran's retaliatory strikes have targeted countries with US assets, the UAE alone reportedly intercepting 1,500 missiles and drones. Donald Trump has told Republican lawmakers in Florida the US and Israel are crushing the enemy. We took a little excursion because we felt we had to do that to get rid of some evil. I think you'll see it's going to be a short-term excursion. How good is our military? Trump is due to appear at a press conference shortly. Australian Prime Minister Anthony Albanese has confirmed 5 Iranian football players will remain in Australia after seeking asylum, following talks with Donald Trump. He says they're willing to provide assistance to other women in the team too. Noting that this is a very delicate situation and it is up to them. But we say to them, if you want our help, help is here. Air New Zealand is warning of potential price flights and schedule changes due to the ongoing conflict in the Middle East. It says the current volatility in global jet fuel prices is extreme and unprecedented. The airline's already had to adjust fares and says it may have to make further changes to its prices, network and schedule if jet fuel costs remain high. Just 12 days ago, the airline announced it was expecting second half earnings similar to the first half $59 million loss. It's now suspended that guidance, saying the crisis will meaningfully impact earnings.
The New Zealand markets are now open following that Air New Zealand news. The NZX 50 dropped 3.1% yesterday, but Craig's Investment Partners Investment Director Mark Lister says we've seen some positive signals from other markets overnight. Oil prices obviously got up to 120 odd, now they're back in the 90s, so that's pleasing. The US market's down, but only slightly. Similar story in the UK and Europe. The Finance Minister says New Zealand has about 50 days of fuel onshore and en route, and other international reserves are also available. That's news. In sport, four-time Formula One world champion Max Verstappen will drive a Mercedes this year, albeit briefly. The Red Bull racer will line up in the annual 24-hour endurance race at Germany's Nürburgring circuit between the Grand Prix of Miami and Montreal during May. A British football club, Port Vale, featuring all-white striker Ben Waine, will play away at Chelsea in next month's FA Cup quarter-finals. Waine has scored in back-to-back competition matches to put the third-tier club into the last 8 for the first time since 1954. Other matches will see Southampton host Arsenal, Liverpool visit Manchester City, and Leeds meet either West Ham or Brentford. The latter two teams are 2-2 in extra time during their fifth-round match. That was a short time ago. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Radio Samoa. Taslima Ivatol Amo.
tau sa ili se Samoa lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e sauni malanga i Samoa, maratua loa le moana rentals o loo whanga solola na whaapitoa e luse fulu pasene e pa uma o lalo ai te tongi o Taavale pe a tolu pe silia to fo iaso e te whao ngai na iso se Taavale e mawhaiora pikile Taavale mai le malaiva lele i whaleolo po whangali i whaapelo tātou o fisa au tui ala fua pe mumoli e to fo i le whale tani malo o loo e wha mautu ai ai ngā whaapitoa o loo i ele tātou insurance cover i te fili mai ai ina rei tupu se whalavelave ai o loo i ele wha mama avenga maratuolo o yele tātou account i New Zealand pe lafo sa ufo i le moana rentals e whao ngā i le Pacific Easy pe whao ngā lau credit card e whaantino ai le tongi ina o lo sa mori si whaantalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono po no mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha ma talo sanga e transfer o e i le moana pe asesiane i le tātou Facebook o le moana rentals po le tātou upena ta wha ilangi o le moanarentals.com Moana Rentals o laupaanga e taitoro ina oi a oe malanga asiasi i Samoa. Tala whalawa o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa.
Loas for me to lo te nei le tula smartasi dunga tau chobra blanga si fonga radio Samoa tasini mo tolo amo mo tato pokalame ya ile nei fu itaya o mafuto mo le tanto atunu ya mo tato lunga o lo so longa le manuel ni itaya o fo ile anga le ma le lo for tanto tua ai o nei itaya o le na usi el fontanga tato atunu lo il fontanga amata pe ona il tato palmene ya il tato lunga la faitu na tu mo fa fonga tato atunu mo ila tau o le maua ia la mtaina fo le tatu fo usual palmena le tatu watunu le la mfatu tu na tu dunga proclame titia ia ile nei tayao Tato talo. E pa ia lava o ele atua. O mato tali tonu ina ele nei aso fou le li e lo wolof. Falia le vani monimo ngā ruenga mamana o wa. O mato tali tonu ina e lo mato whiwa ia ele lau ele. O mato tofi o e tuina mai ai mato. Wa uru fale mai lau pale mene ma le Fiafia se aso fou se malosi fou sa mato sa ili ai le pongi sa o le po i malolo pe tai o lo walofa o sili la walea pe pale mene o lo watunu o whawai la o fio ma i mato uma o tali tonu atu ia te oe le toru tas pa ia Faftai luolofa ia Samoa ile ne yaso le ie wa matu to e fafowina le malosi ono luolofa ia i mato faftai le malosi le nei pale mene le malosi le tino e mafau mo le nganga o matu to e fale mai ai mato faftai atu le ie lau tausinga ilo mato nei atu no o Samoa se atu no lai titi to file mu ma le Fiafia o no tangata. Ai pangale le au ngalawa i mātou ma mātou taulangi o mātou o le kerisiano o i mātou le liie o tangata o ai o mātou ulu ma whaeange o mātou anganga i lawa fio. Ai le tutusa ma mātou waka. Whamangalo mai a e pale mene o lo watunu o le watunu le ne yaso le liie. Tele o mātou whare tongu a oi ea a mātou wanga iai o i laua fio le whamanga longa o mātou. Mātou tatalo atu le li ie le ne yaso mara mātou ngā luenga. Wha ato toa le mana o laua fio. Mātou tāru sanga inai le li ie. Le file mu o le anganga pa ia oi na ia o ngā tutonu whai ngā whiwhili ngā lau pāle mene i le ne yaso. Mātou manatua lo watu nu le uru whale ma le uru whapu. Whanau ia o onga le ie e whamanuia le tangata malana le ne yaso. Mātou manatua atu nu vevesi o le lalolangi whafo atu mai mātou. Ngā lue pele a nganga o lawa fio ina ia toa file mbu mea uma. Mātou o le atu o na swafa manu malo o Yesu le ri ma le wha. Amen. O te whasisi latu wa amatalia nei tau manga ma le whono au whaitu la whono.
E whaaria le wani monimo, ai tātou te mori mau pea i manuia te tala mai le langi i le aso ma le aso. O ngā luenga mamana alo tātou watua. E tō whaawawa i pea na whamanuianga i le soifua ma le ola o lana tangata na whaia i lona lava whatusa. Ai maise o lana fuafuanga mamana. O whape nā fōi le nei tai au i le Fiafia Mai, ma le alawhai mai le manuia, le soifua, langi mamā o le paia o le palemene, ma lo tātou maota nei. O le vi inga sili lea e ao no tātou toi whafoi atu lo tātou utua. Awa o ia whātau mamau mala ma pua ngao le ola nei. Ai ua ia whālau lau le manuia, ma le file mu le nei tai au, o le nei aso fōu. O paia ma mamalu, sa fo i mwhai ngā o le palemene ma le maota i le nei tai au. O le nafa tausi lea ma le alofa, o le awa fata e le so ona toli niu fiti iai, se fata tau. O lea wato le maota ma ua o se tau tonga i asare nei tai au. E tala tofi Samoa, ma o le whanua foi e le launga tasi. Nona ia manu uatu e le ngafa taulimaina i se upu ale no foa. I le afua mai le mata sawa se ia pa ia leone sina i le whare tapau. I pa ia o le tala le lei, ma malu whaale malo, a o sa ma whai ngā whaale anganu. I le pa ia o whaurulunga o e ka le sia kerisiano umai le atunuu, male au whai ngā luenga whauina o lana tala lelei. Le whaafonga ta poi mai e le whioanga, a o le whionga i le au malu o le malo ma le masiofu. Lo lātou sā se tolu sui, o le whono sui tō whia. Whio mai lau whionga i le taitai o le malo, lau a whionga le pālemia o Samoa. Whio mai lau a whionga i le sui pālemia, ma minsta o le kapioneta, a fio mai minsta langolango. I whaafonga ta poi mai o le fionga le whaamsun siri, ma le paia o le tūtino o le whaamsunonga. Fio mai lau fionga le taitai o le tuangai, ma le sui taitai, a fio a fionga i le taitai fono, ma sui taitai fono komiti whaapare mene. Ma sui usu fono uma o le pare mene. O le fono usu tu maualunga ale atunu. O pa ia mamalu e pale whiangai ma tausi wātele tulou a wā ainga ma tama. Tama fo i ma ainga le usonga tu mua mapule i tu au mala tau. Ainga i le tai ma le vāo fono ti. A o le tapo inga fo i anai o tātou uso i se sai. Lau fionga kovan sili, lau fionga le kovana lutena ma le mamalu o a o lua kapeneta. Fio le presidente o senate, ma senatoa o le maota maualunga. Fio lau fionga le fonfitalai, a fio a fionga i whaipule o le maota o sui. Lau fionga le whamsinasiri ma le mamalu o le whamsinonga. Lau fionga le whailau tusum tau Samoa, fionga i kovana o le whale lima, sui Amerika Samoa le Congress, ma lau a fionga i le whaipule o le Congress. O pa ia wale a fio sua ma vai whanua, fo ma i tulangi i tu au ma la taua sa ole ma le lau niu sa e lua. Fio le launa matas ia fio fatui, talai ngai tō ma upu ia te oele manua te. O te whata alofa, ma ofo alofa atu i le nei tae au fo. Ma lor soifua manuia, ma le langi e mama. O le nei aso ma le wha moe moe, ua tā o tō luar se unga. E ala la tātou fono masani, wha tautonga o sui au su fono fou ua pale mai i whai ngā whilwhilinga a o lai tūmaro. Tātou taurusia ia i le alofa o le tua wha moe moe ngā uma. Ua nā o ia malu ai la tātou savalinga
I so se ala o le valauina. Whamanuia le atua i usunga whono uma le atunu le nei aso. Manuia le tāpoi mai le atunu i Samoa nei ma atunu e mamau. Ia whamanuia le atua i le whatautonga o a fionga i sui mamalu i le nei tai au. Soi fua ia mai Manuia. Tusi whaamaunia o le whiriwhiria. E tu sa ai mai a inga whai upu valus ful marwha, pui pui lua, pui pui pi. O le tula fono whai ngā pālota lua afe se ful mareiva. O au, o tui male li whano wa le toa sualau vi le lua, ao le malo. O au tui nātu nei le tusi whaamaunia, mo sui tau wā ua tā ua suafa i nei. Ua whiriwhiria e avea ma sui usufono le pāle mene mo le malo tutotasi o Samoa. Mua mua, tunu mafono Claire Taitin. Lua, mo tua pua a seve Henry Papali. Tu inatu lo nei lima i vailele i le nei aso lua o mati. Lua afe, lua sifuma leono. Sainia, tui male alifano vale toa sua lau vile lua. Ao o le malo. Whatau tō ina o suus fono fau o le pāne mene. A o le Fiafia Mai suus fono fau lumo le lau lau. Molo a la ua tautonga. O te wala watu ina ia o rua tūtū lai. A o whai tauina le tūla fono lai titi. O a mio tau aloa whaar parmene. Tūtū lai mai alua fio. Tūla fono lai titi o a mio tau aloa whaar parmene. Whaamtalanga o wha moe moenga. O le matawhai o i patino a suus fono uma o le pāle mene o le tausisia leo o tūlanga o pito i sili o na maualunga o winga taualoa. E pui puia ma whātu mauina ai le mamalu o le pāle mene, ma whai ai tau ma whainga uma e whātu mauina ai a inga autu o le whawai. O ai a inga autu o tā ua o whaamoe moe tu inatu ai ni ta iala, I mani tūlanga I suyus fono ta itasi o le pāle mene. E ta tau o na whātino ai o la tau tiute, ma matawhai hoi I se tūlanga tūto atasi, po o ile au te lenga. Ai a inga au tū. Mua mua, whaamaoni le atunuu maona tangata. O suius fono uma te tau ona tau sasia ma ta upu o tau tonga I le loto whaamaoni I taimi uma ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tu to tasi o Samoa ma ana whaala potopotonga ma ona tangata. Lua whaalo alo I tūla fono. E ta tau I suius fono uma ona tau sasia tūla fono Samoa ma pui puia I a inga autu o lo I tutonu o le whawai. Tolu, whaalo alo I tangata uma. E ta tau I suyus fono uma o na whaalo alo I isi suyus fono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo whapea fo I mare ngā ruenga I tūlanga mamalu. Whaamaoni le le whai tu au, ai maise le whai o le ami o tonu I taimi uma. Whaatinonga le lei o pule. E te tau I suyus fono uma ona, pui pui a, whaatulanga la tau mata upu tō tino. E le pui pui pi, whao ngā so se whaamatalanga, ma whaamatalanga uma na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma whaatino ina, so se malosi po o pule na maua mai I o la tau tofi whaale malo. Ma wha
Mona o le lelei o tangata lautele ma pe a whai e tūla i mai o so se tūlanga tala whea ngai. Ma se tūlanga moni e whete e na i ai. Pe i tūlanga tau tupe le sui usu whono lava ia. Tupe whale tūla whono po o se a ia le sui usu whono. E tatau o na mana o mia e wha sila i na atu. Ma le whai au so se la sanga. E ave e se ai se a whete na inga. Po o le awa i atu i le nā wheutanga inga tau pisinisi. Mana o ngā whapitoa mo minsta ma istangata o lo umia tofi whāne malo. O suius whono uma o lo umia tofi whapane mene o so o se itu a inga o mana o mia e usta ia ato toa ia inga autu o pei o na whamtala inga i lunga ma e le tatau i lalo se o so o se tūlanga. O na whaia o so se whai unga, po le tuina atu se malosi, o so se itu ainga, po le a lava, e tu sa ai se mata upu, o le a maua ai e se sui usu fono, so se whao poponga i ana mea tō tino, po se whamanu ianga, whasalanga. O le solia o le nei tu la fono la titi, o le a ono tango fia komiti o tu langa alo ia, ma mio tau aloa po e pei ona o le a fuafuaina e le palemeni. O le a whatinoina tau tonga o te wala watu suusfono ina i a fio mai lumo le laulau, mo le whatinoina o a urua tau tonga. A fio mai rua fio ngesu. Tu ulo au tau matau lunga tuspa ia, ta ulo suafa, ma fai tau manino le tau tonga. Fai tau lo. Henry, o pari, o te tau tonga le tua e ona marosi o lawa. O le au wha maoni ma tau aveina tonu, e lo tonu u wha maoni, i le malo tu tasi Samoa. Ma o le a o whātau nuina, ma le tatau ai, wha maoni o tiute. E ave ai o se sui usifono o le palemene o Samoa. Ia whesoso ani mai le atua ia tea. Whaftai. Ia, saini manino rua au le tusai o le. Whatautonga ia matu ina atu ia ua tuspa ia whiong pa ia le atua. Ia e te rua whaitau iai, whai masulu i o rua vai, malama i rua wa. Ia a maise foi taimi whai ngata o wala awina, ia manu ia rua whionga mo le nipa e ingar panen, whaftai. Lafo mo le whatatia ese o tau urumanga ar parmen. Turai mai lau whionga e sui parmen. Aftai lau whionga e whaftalai mo le hawa noa. Fia whonu whapi whoiso mātou langona i nei tae a. E tusa ai o le taulanga sitia. E mai se fo ina nganga whaftai. Tusa o le whamoe pe o na whatau toi nai. Ia sui usu whono. O whionga le whautalai tūlanga ese le mamalu le whātinonga o nei whātau tonga lau whionga le whautalai o sui usu whono le pāle mene aisea o se tofi ma se wala uina tā ua wa Samoa ma le tapu inga e lale nganga whālo alo e pe on manino lo iai foi isi tofinga o wala uina e wawa alua ma tofinga nei lau whionga le whautalai. Mai le titi foi le tāua, o le tāua loa, o nei tofinga.
e la le nganga ta le tua so e tula e toi le nganga fa lo ina ia e ona ia il fa tonga le nei ta lo fe ngol fong tala e tu manatu se la sanga le mo fa to ina fa tasi ai e ma isi to fingal malo e o le ve ma fa lo tusi fa pal meni po minister lang la nganga le e tula e ma la nganga fa lo fa tu le lafo na ia fa tatia ese nei tawol manga o fono o fa tu la fono mo le fa wa wina o le fa e nat o isi fa langinga ma tu finga mo sui ma malu fa tau to ina le nei ta ao ona toi fa wa ile o le tatu fono malanga tu mo fa lo fa lo ina la fo le fionga mi sta ta longa mi sta fa stonga fa pe fo le mi sta fa to anga Siri po la fama unia la fo e finalo ia sa no marioe au ese le ai wa manu malo le yoe wa fatati ese nei ta urmanga fono au fai tu la fono mo fa wa wino fa ta utongo sus fono fa ta utor ta o nei io la to finga o fai la tusi fa pale mene po minsta langolango e a te au le avatele ma le whaalolo o te whasilisila lo ia tuai wa matalia nei e sauni ngā lo ia whaale malo mo le whaatautoina o fionga i ministaro lango e tō lua o tō fiaina nei. O te vivi i a te oe a wana e whaia i mato. E ala ai ona matautia mo mātou wofo te leai. Io vai e le lilo o mātou tino i ate oe. Ina ue e whaia i mātou i lau mātou tia ma lau maoi e ofo te leai. O mai e ona fusima mo moli la au i whonga e ala i tārsanga molia. Peo na vei le fionga i le whongwhitalai, ma osi tau langa i le nei tai au. O mai a foi, ona ta whi te whale la au le te maita. A wā pa ia o Samoa, mai lava i saua i malai tele se ia pa ia whirimu tu. Ona o mātou manatu le i le nganga whaaloalo, o le a whaauau, le sauni ngalo ia ale malo. Ta ui ona mātou whaapoi vangana, o mātou whaaturo watu, i le fiola o fionga i whongwhitalai. E whea pia foi, le fiola o fionga i teitai o le mautala o fionga, i le teitai o le malo le palmia. Fiola o fionga i sui palmia, ministar o le kabineta, ministar o lango. Malu mai foi le atala i le fio mai o le fionga i teitai o le tuangai. Ai meise sui mamalu o le fono au whaitula fono a Samoa. Mātou te whaatulo watu. Ina ia tusai mai a inga o le tula fono o whailau tusi whapale mene a whaifu se lau walwalu. O te tāpai ma le whaaloalo. Lau o fionga i li teitai o le malo mo lau whaalinga. Lau fionga i li palmi. Moe moe o tau nu o le la o le ola lea. O lea wa ma a mataina lo ia tau lumanga a wale wha moe moe sauninga wha le malo. Ma ea foi ona tātou momori la palapa o malo ma fusifusia
Le alofa ma le anga le leio le tua. E le loo mailo na mana e taita ina tātou ri nei aso. Whaafonga tāpua i mai e lau fionga i le au mamalu o le malo Samoa. Whaafonga tāpua i mai e sui o le fono le sui tofia. Le fio lau fionga i le fofonga fetalai. O malava na tu matamanga pule o malava ia ao le fionga i le au mamalu o le malo. O tu inatu i o ao a wata e ao whapenei. Fio le fionga sui palimia, ministal kapeneta, ministal langolango ai maise le paia mawalunga o le palemene o Samoa. O lea ua tātou taunu mai se tasi o sauninga taua. E whau popo inai tō whinga alo ia, ale whainga malo e alai ministal langolango. Ina ia tu sai, ma le vaenga lua o tu la fono, whai lau tusi wha palemene, tasi vai vabalu. Po sui fono wa vea nei ma minister lango o te tu inatua i fa pea le fai unga le kapeneta. Ma nei o le pale mi o le malo tu totasi o Samoa. Mua le fionga ya moto pua Seve Henry papali. Minister lango o le soifua malo loina. Lua a fionga ya tu no fono Claire Taiting Minister lango le matanga luenga o tupe maua. O le whaalinga lea ma le whaaloalo. O fionga le whongwhitelai ma le whaafonga le palemene o Samoa. Ina ia tusai ma le vaenga fitu, ma le vaenga valu, o le tula fono o whaile o tusi wha palemene a whaifiselau pa le valu. O te tapai ma le whaaloalo. Alua fionga i minister lango e pe ona sauno ai le fionga i le palemia. Ina ua ia lua afio mai luma nei. Mo le whaatinoina o lua tautonga i luma o le atua. Afio mai o lua fionga. Fionga ya motupua Seve Henry papali o minister lango o le soifua maloloina ma le fionga tu mofono Claire Taitin o minister lango o tupe mau o lua au tau matau le fionga le atua o na sau no lea i la lua tauto Wa o tunu mofono Claire Taitin o te tauto le atua e ona le malosi o malava o le a o tautua le lei ma le whamaoni i le malotu totasi o Samoa e tu sai ma le tula fono i le umi ai o le tofi o le whailau tusi whapalemene i a whesoswa ne mai le atua i a tea. Sai ni a lua tauto. Ole mai mai na le tātou tunu le nei tai ao i le tātou fono. Ia pola mtaina fo fono uso le tātou tunu pe ona yele nei tai ao le solua. Ia o fai o tau ina atu. A wale si le fia o tātou tunu a meisa nei te mama nei te nama lolo le tātou tunu. E le i si le fia ina. Le amataina o le tatala alo ina o le tātou fono uso al paramena le tātou tunu. Pe ona yele tau nei. Le laua mai a nisi o vaenga. Pe ona yele tatu fonus le tai au nei ia le ua o fai ona fa to wai ni so sia fai pule to lua ina ua mai a fai nga filinga o palo talaiti mai ila mali tu malo safata tasi male i tu malo vai singano numero lua le ua uma fa to ia le sunga le ni fai pule ia mo pua
Seve Henry Papali'i fatasiai male suia fai pole sa fata le fionga e pesta no mea pe ona yai ia tofinga fai pole ia ina o mahe a foi ia finga fifilinga palo talaiti o le foi lawa mai ona tofia ila ua ve ma minister la ngolango oni som tanga luenga le malo pe ona yai ia le suia fai pole ia motupua a seve o le ua ve nei o ia ma minister la ngolango o le tanga luenga o seifu maloina o le afionga ia pesta no mea o ia ua fae ia se tasi o tofinga minister la ngolango o tupe maua ale atono rono winga ia onisi nei o suia fai pule ai tu malo o leo mafai ona ngā rulu i tono al palmene mal kabineta ia awa fo ila to finga pe ona yai le ala ua mafai on fa tautoina ia la tofi fai pule suia fai pule malo ia i tono al palmene ia fa tasia i mala to finga fa le malo e ala i to finga minister la ngolango o lo fanga solo nisio po kramel tau nei be ona iai ia nisio fontanga le ala lo fa wal fontanga tatu tunu ai vainga tau as i tom fa tiel tatu po kramel ia o mai nisi vainga tau o lo iai ia le mata upu po le tula fono tau fa au fitu tono parlemene o lo mana mia ia le pasia vabe o lo mana mia le pasia vabe o le la te fa longo atu di tono taimile nei o lo mania filafalo fa inga ale malo ia manisi fa asua fa pule tol parmene ai ono tatu temi ina tatu proklame tu datu mo fa fongmel tatu watunu a tonu amo staimi la to tali wat ia tatu proklame o le ali tu langa o yai ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi ona o le langolango malo si le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu funeral directors i Manukau City. O kalame e le leimo o e talo falapa. Tu se lua pe te rolo na mta umomoa na whai upo e lua. Ia whaatele ina ia te outou le alofa tuno. Ma le manuia ona o lo outou i loa le lei o le atua ma Yesu Keriso. O le loa le lei o se tangata. Ona ua umi se mafutanga o i loa le tangata le. Rona wanga i lua. Ona ua o oina masu esu e lo loto i leo langa ma le tala anga o se tangata. Whataita inga o te iloa le lei. Lo ta mao tau tailo longa Yosu. Lesi mai. Mo uroa le lei ave tabale. Ona na oa onga ia o iloa ave tabale. O lo iloa le lei la o lo ta mao. Na whaingo fiei ona o alofa, ma o whaalo alo, ma o stai i lo tama na o wola mai ai, i le nei la lolanga. Lewa mai e le apostolo Petero, lona i loa le lei o le atu. Wasa iei taimi, na a fia ai le apostolo le whaalo to lua, ma na iei le masa o salo. Ma le tari tonu wha maoni, i le moni o le tua, a Yesu Keriso. O le watau tino mai i Petero, le manuia o le iloa, le lei o le tua. O le tātou whaia onga, o iai nei, o le nganga pa ia, e a oa o ina i tātou, ia tātou i loa le lei le tua, o le moni. O le teneo o lo i loa le lei o se tangata. O le whaingo fia fo i lea o na whai le whiriwhiringa sa o loto. Pe e te alofa wha maoni i le nā tangata. E le ai fo. Na te e atu tangata i utaia. Ia Yesu Keriso a wasa lātou le fia i loa le lei. Lo lātou mesia na walo ia. O le tātou i loa le lei o le tua. Tātou te fia ai ma le manuia, ma iai le saolotonga i ai tātou, e le toi pū lea le fefe, o tātou loto mana. O le loa le lei, o le tua ma Yesu Keriso, o le tātou saolotonga le nā e whaambau. O le etalia Yesu, i lau loto i le na yaso,
o lou wha o la tanga e wha vau e wha maoni lava. Mamani sua, ele lei mo ai. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuka City. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. A whaia mo o mia neu tai ni whawhapi o le tali o le All Dentures. E whapitola mātou au nanga I so se tu ai ngā ni whawhapi. E au whiai le plastic ma le metal dentures. Talia Wind Quotes ma le Afterpay. E le aise tutongi o whaatal noanga. Wala au mai loa le All Dentures I o tahu. O iwa, lua li maiva, whaafatas tasi. Papato toi le o iwa, lua fitu fitu, lua tol tol, po pemioa I le o iwa, lima lua fitu, fitu lima lima lima. Naia seafood boil. Matango fiel ko kaino tau mafa mai le sami. Maua maso, ula vai, ula sami, pa malona sosi au lele. Lau fale ainga pule ala vai tanga Samoa, talu mai talu sanga lua afi lua. O te tala neile la la fa o pupu I Penrose. So mai malo ainga le naia seafood boil. Telefoni ono lua ta si lua lima lua. Ono lua ta si lua lima lua. Tu atu si se fulufitu Bother Road Penrose. Po le tolu tasi Hill Street Onehanga. Naia seafood boil.
pese ma aleluya. Tenga boya pa tu long tau lang na bale fiafia. Ngama ya yo lima, ngama ya yo bai. Tung bai fa mana ya ma bai sau lo to lau bilina. Au si va ide. Pa lo na me o mane wa bai yo ma bili. Ole ba ora, oye fai ba venga. O me fai ma dama ya te se va la. E ala lei o le peso fai ngoina i o mai a tātou pipese ma vi ia le lii. Tā ualunga tual pakalabele mo ole ne ia uli. Malanganga o fifi ma lotu whaafitai ma vi ia le tua. I lona alofa ma lona anga lei mo i tātou lana whanau. Whaafitai fwoi ma lana upu folo ma lana wha manatu lo tātou ola wha atou tua. O le tātou ola wha leanganga. Tātou nule tula se funua le lua la tātou taliwatu la avatu toe whasalawino o tātou tala mai Samoa. Ia ile ne fo ia uli a mafuta mai per tātou atu nu Ismail fonga. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Fatalo fo tātou moturu o tātou mafuta mawheiloa a usi mai alau whaafonga. O mai atu i dātu nei lumo le whaamsinonga māualunga, fola sanga le loia. O lo tu lai mo le vaenga whaupu whai e pui a ia te tau tangata. Leo wa tālo sanga i dea pāti whaupu whai se polo inga le tu mau. A le whaamsinonga e tāo whiai de whaangasolonga o ngā luenga. O le polo keti miliona. O se tālo sanga wa whina wina i le whai o le polo inga le tu mau se ia mai a. Ona tango fia i el whaamsinonga le lui wha le tū la whono a lea vaenga wha upu whai. O lo fesiringi ai suinga o ta iala o lea polo ke te le malo. E whaasino i to finga o te whono komiti o whono wha mai. O lo fina wina le tūlanga o sui ai nei nisi o te whono i suina tau wā. Ma lango atu i le vaenga wha upu whai o le wha atua i le atua sa mo o tasi. Ai le i manu malo i le whidiwhidinga o se tofi whai pule o le i tū malo. Wa tu ina atu ai e le tu talo sanga le te iala o le polo keti na wha o ngā. Ina ua whatoa a mata le polo keti na ai. Wa nā o sui whai pule o i tu malo i le pāle mene tau a veina, tofi te whono. Wa wha o ngā i fo i a vea ma mau malosi e le tu talo sanga mo se polo inga le tu mau. Nisi o suinga o le wha o ngā ina o tupe o le polo keti e whasino lea, i le se lau lima se furu tāla ua tufa, mo le toe fo i o whanau i a onga. E le ngata i forasanga le lo ia o lo fina wina se polo inga ua mai atu inatu. Ai whapea fo i forasanga. A le lo ia mo le itu a le malo le alo o le lifa i le te ena le talo sanga mo se polo inga. E whawai mau wha le tu la fono watu inatu. O le mai au ia forasanga na fafonga ina le asonga fua, wa talia i nei se whaai unga le fionga le wha msino sili. Ma o talia le whaai unga. Sa mōli mawina le amatanga o le nei vā yaso le tūmutumu ai o nisi o no fuanga. O lo tuwhai le se lau lima se furu tā lao le fesoa swani. Ma i lea polo kenti le malo mo le toe fo i atu o whanau i awa onga. O se fesoa swani ua mafu ai o na tūmutumu ai ma le ofisa o whai ngā pālota. Ia i la tō ua luas fultasi tau sanga masiri atu. Wanga i le sitala i lola pālota i tū malo e anga va ai. O na maua le se lau lima se furu tā lao. O le masino o mele na vāia so mua le a whanga solo ele fono le ato Samoa. Leo le atali malo ai lo tātou malo. E peo na whātu langa e lua aso e tau au fia i upolu, ai tasi o le a whaia i sa la whai. O whailoa le te tai o le malo le fionga i le pāle mia. O le whaino inga ma le kovana siri o Amerika Samoa ina ua malanga mai i pia le masina ua mawai. Ona o le malanga asi e si mai lo tātou utinu o le sui whailau tusi o le malo o Amerika. Na wha mautu ai maaso o lea whono tanga, i le vāo tai o malo Samoa, ma Amerika Samoa. O whailo ai fo i le pāle mia, sunga la uli le mani atoa le watea polate wa fosi,
I le fono matusitala le vai aso umavae, le pasia le kapeneta le fausia lo le no fuanga tu tonu, mo le ofisa le malo Samoa I tonu o le territory. O le fono le ato Samoa o se whaata singa, o tai o whainga malo Samoa lua, e telanoa I nai ati na e mo le manui o malo mo na tangata, ai mai se telanoa I nai fo I masoala upule, fuanga mo le whaale leo tamau ainga, o malo I le tui whaatoanga mo whainga whaiva, o whaata wa inga, whamalanga inga, tangata tā whawhao ma le leo ina leo tua oi whaavao malo, mai ngai o inga soli tū la fono, e pe o le whaave e ina o na koti po o whala au whasaina. O le whamna tuino le aso whaavao malo tina ma ta maitai o le lolangi le nei masina, wa whaatau wa ia Samoa I le nei vai aso le tautua ma le sao tina ma ta maitai, I so o se ngā luenga ma au nanga I le ngata I te tonu o nuu maainga, ai o te tonu fo I o le malo ma au nanga tū maoti. O le aso lulu o le nei vai aso u wha moe moe whai aise tasi o whaata singa, e whaata ua I lava le sao tina ma ta maitai, e ala I se fitu wha inga ta maitai o ngā lulu I ngā luenga whaasara lau, I so se awala o fiso ta inga, ma o le atali malo ai wha laptonga o ta maitai o malo au whaatasi po le UN Women. O se whaata singa fo I o le awhitu wha I ta maitai, o tautua I lea to mai awala, e si ti ai le lato o nanga me fiso soni ai, I le tele o lui tau o whea ngai mai lato le whaatinonga o lea au nanga. Stasi o whaata ua mamana I o tinamata maitai, I lea aso whailunga ina whaavao malo, o le sisi ina lea o le tātou tanga vai po le fu o le malo tu tasi o Samoa, I luma mauto le malo I lea songa fu o le nei vai aso, lea na furisia I ta maitai o ngā lulu e whaaleo leo, sa a wai le whaatinonga o le savali, ma le sisi ina lea o le fua. O le tau au fianga le pāle mene o toe wha ngā solo le nei vai aso le masino mati, wa wha moe moe tu ina atua I le fono au awhi tu la fono le tu la fono teu teu. E ma whai eo na ngā lulue I a sui ta maitai o nuu, wha pēr sui o fio anga I le te inga lea o fisa o fono wha vai ai tu malo palota, e li masfutasi. Wa wha ilo ai le pāle mia lea fua fuanga I le fono matu sitala le vai aso o ma vai malana sao nuanga. O se swingo le afa se se ai mai le matanga luenga, o tina mata maitai a fio anga maanga visotai, le vai o ngā luenga sui o nuu masui ta maitai o fio anga, ai tu inatu I komiti o fono wha mai. Wa whatonu ina le wha msino sini o le wha msino nga mawa lunga, se li poti le ofisa wha nofu wawa aia po le probation office, e fua I ai se wha salanga o se ali I sifuru ono tau sanga le matua. Wa wha maoni o na morianga e tolu e fiso tai se ngai o inga soli tu la fono. Na fi ai se tēnei titi lai titi, e se fulutasi tau sanga ma le iwa ma sinalo na matua, I le teimi na fi ai le soli tu la fono. E tupu fo I le ngai o inga mātanga wa wha maoni o lo a onga le na fia, ma o lo I le vasenga tau sanga valu. O wha maunga leo leo lo wha I lo ai e le wha amsinonga I le na wha ai unga. O le ua moria ma le na fia, e iai o laso tanga wha le ainga o se tausonga. O le mafuanga leo ua matua tapu mai iai o na wha I loa so se wha amtalanga, e I loa ai lea so tanga. O iuni o le tausanga I lua olua whana tupu ai le soli tu la fono. Ai o le masina o se tempo le tausanga le te neina su ei mori mau, e peo na sa te e le ua moria. O le masina le te nei o Februari, na wha mai ai fora sanga loia ma au mai ai le wha ai unga le masina le nei o mati. E lima morianga na tua I ai le ua moria, tolu o wha maonia, ai lua ua le ma whaia leo leo o na wha maonia. Tala I o le nei aso, Sa lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O lea o te tala ina nei whaata luanga mō fuafuanga whaaltausanga, a re pūlenga inu wa au kilani. Mai mātou te mo o mia so manatu whaalia. Ia mautinoa ai, o lo mātou wia ala sao. Anga ia nei le akhaveyourSay.co.nz/our plan. E whai lo mai eiso finangalo, ai le iau lia le aso lua I Raumati. Tamaki Turkey, altogether Auckland. O tau sa ili se Samoa lo ainga, po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti, e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vai aso, lua vai aso, pe masina foi.
Tu ato lo fatu tuanga ile kaseti te tala fitu aso tu atu si fitu tasi East Tamaki Road Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu ono fitu lima fitu. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Ile mama ole ala uke fiuela au ke leilo apeka ke aka foi mai ile fale lulu loka ulu aku foi gaulu ai uma kalo fai fa pe au fie ku aku fuje mapiuki se suga silia ona fauma uo so uma e fula sepologa saulo atafa atofa umalo ufie faiava uke moe ile ako e vaveala awele ai se fato aga eko akele kama ole sifio kaka ole matua pa ie lava a o aga kaka se gaolo aka e fa kulifi ile ala o ile taulaga o le vao mala e misima se tupe ile kaga mali e mai o e suga o le kogulega o le a o ufo i kua mala u kala lenga e fai lo tama e le tutusa uma faiava sao kausi lava male famonia e vave ai ona oti na o leo mau mai ai uma mea ai e leo au se ai sua vai Well, we've got you covered with our in-house música malia mana yesiva música malia se maya night soga imitifa alolo awala etita efa alila ope ape ositama mai Mexico fa atafiti mai sitoina lelo komatu afoi uaita uale mafai la bolona fia siva ile malie ole música
malie awe fefe mana yesivae música malie awe fefe sema enaitene Kawalata ona uma awala teita esa opaga luerue mai le música malie awe ana yesiba música malie awe sema ya naitene Siva mai fata pati maososo ai atata mai siva mai fata pati maososo música malie awe fefe mana yesiva música malie awe fefe Dice tanto fa fianga sui filo io la ulino se molto per wati leo se football fitu minuto c'è nei leito la se football lua ma allora la tawa tai balo fu ngaru lui ja pa io mo lungo ja tu wa tru olo penal fianga tiu tu manga luengo de foi eso de mo la tu ma lo longa ya ma tu fa talo fa tu po kalambe le Fiafia Mai mo nai tama tina ma tu mo tu malawa fa pe foi i la tu olo fianga i tiu tu ma fai vai tu no mo tu malawa ila tu lo ngaru lui tu lo fa fianga luenga teitas ma lor se fumo di malo fu non sai I know you have another one man Banga solo pianisio tatu musika wala fatua tatu panga uma lava dungo Facebook mo dungo tatu YouTube wa mai oto le nei oli ma tongo fio le sur male la le nei oli nei manu kau e tatu no fa pena foi nisi va en ole tunu olo e mau mai ai e tau tu le video Samoa e se atu fatalo fa mal fa fedo al pokalame Samoa il tatu wa tunu o ila tolo mafuto mai dungo tatu tau tu tasi ono tesi mal tasi fa mo ma lo si ma lo le toa tai ya pela bona ye le nei yaso ila tolo ngal lu tono la to farfinga al wenga ila tolo mafuto mai tono la to ainga ia tono le tatu wa tunu ia ma lo le on sai dato musika fa wa pe mo oi avanga solo fortanga tatu wa tunu i le nei fo ia oli Tasi e lasi si o unei wa uma ona fili e ilo loto ne io uma o fa alu o aina ne tua se isi a uo o elo ua ue pete fama oni ea o e sole mie fai se tono po fe Taisio fialelei ai lilo atuoni masei oilo ua ue so se me pule oe oe ole fetu au sao sue a mama ua ole ilo ale ala ua puniti ai au wa alusio uva au alu se ile tele o fetu ese oilo ua ue pete fama oni ea oi sole emie fai se tonu po fea talia itaisio fialelei
ina ne io uma o falu alu ai nani tua se isi a uo oi lo ua ue e te fama oni ea oi sole mie fai se tonu po fea talia i tai si o fia lelei ai lilo atu oni masei oi lo ua ue so o se me pule o Talo for Samoa og Mr. Cowboy Linné. Far for funger med mig, mor, mig bær i Radio Samoa. Yeehaw!
ila usala Masala uli masala utala Awa ulea usikia siwa Tambo le fosi mai ni usila Eba ne tamo le fola si piste sekio le fa'iri I amkilangu Sausa o ma au mai aina wo O le fola si piste sekio le fa'iri I amkilangu Sausa o ma au mai aina wo Eba ne tamo le fola si piste sekio le fa'iri I amkilangu Sausa o ma au mai aina wo O le fola si piste sekio le fa'iri I amkilangu Sausa o ma au mai aina wo Alova Samoa, waule ne yokas futialu, awal suia lingila waule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela A. Come straight from
Se bari batai bala wati le nei foi taimi o le oli le ua toi lua se football fitu minute. O le tale o le July jasi. Tatu fa vivianga si fi loia wa fo le vianga le tunu malo longa. Tau ba tanga vai enga le nei ya so lua. Aso se fulu nei masino lona tolu malo fo lau. Malo fo lona sai a te lanto o lo ngalu e pea. O le mo se malo longa no le pisi foi o lato fa finga luenga. Awan ngali atoe nai fa bitomo tanto nisi o langa tatu tau tua pe nai company fa bitone le casa bits and appliances o lo fanga Solomon nei vayaso. Awan ngali atoe lo mo la TV o no suma lima inisi o le smart TV a matatu ile lua se fulutala ile vayaso. O le solid wooden queen frame bed e lua se futasi tala ai lea ua se futmo leono ile vayaso mai sa lua se futasi tala au leua se mai i se futmo leono tala ile vayaso ole tatu fa bitope ona iai mo tatu iPhone mo tatu telefoni ole Samsung luono male iPhone se futmo fitu ole Pro Max ama tatu ile lua se futmo le lua tala ile vayaso. Ahora vamos a jugar tanto casa pensa te mola lea ia nei fa bitoia mo le mamalo tanto wa tulu fa ilo ia o nei fa fonga tanto te jugar radio Samoa i nei fa salonga o le amo se me alofa fa bitoa mo oe ai mari lo vala wana le over se lau lua lima fa valu over se lau lua lima fa valu ia pe te tango o meane le numero lua mo Henderson o me numero lua mo Otahuhu o le numero tasi mo Henderson o le tuatu si te mua i Otahuhu o le 555 Great South Road o le tolu fituiva te mua i nai Great North Road i Henderson au ne ngalo solo mingo tatu tusi al songa fata si mal tatu lo mingo al wafilifili mo tatu tusi na lua tatu ofisa wala bole lua no lua tasi lima tolu lua no lua tasi lima iwa tolu ia pe te sumari tatu tuatu se tolu patolu ono Hopewell Avenue ne i Manukau lato fi oka de lato tusi lungo penga tfailangi tanga iane ile shopradiosamo.co.nz o inai te buwai tatu tusi Pamaloto la ngase se bala kuko fela bala te bafuto moyai te fatalo fatu po kalamia te utou la to folo fatu to rio no ngase ngase le chino awo te pole mo le tula valo fa anga mai fa munia mai musika mo oe beta vale dunga tele fai le mulo sa fatalo fatu le sa pesa mino brada lo fatu ya to manu yo fo inga we ngale tai amo ni oli Olo fanga solo peta o le banga tatu fono pe ona iai ia le nei oli olo o vivesi lava tatu fono ia tulanga lo iai le tatu afo tula fono to faufi tula fono to faufi e winga ia tina e o tumalo e au te lor polo keti ale le tau viva tau fatulanga tulanga lo iai al proketi onisi tumalo wa fesi telo no le tono tumalo oniso tumalo e la titi ai mai sei ia o tai fono ale o lo mai man natu finanga lo ni so fai pule mana ia fa man manga le afionga le di premia o le vai liu le o tumalo le to tele ia no to tono mai tumalo to light ai just ara tusa ona o lewa sa no le premia
o le whaavae o leu a matai 2 miliona. Ai o lo iai le whaamoe moe le kapen ale whainga malo i le lasanga o i luma ma le anga i luma. Tilo le whainga malo mo nu tasi lua tolu. I peia i eitu malo e tasi lua tolu nu rito tonu. O ina o le anofo le 2 miliona. Fa lima ono. No inga i tu malo fole a matu le tasi lua tolu fa lima ono o le a sea turunga. Te le dolar para fa ngumela. Te lo pose tolu milionga. Po le fa milionga. Po le atapa milionga. Ai o le mana i o le o te tiri le malo. Ai o mo le taimi le nei. O lo o a ngai i se amatanga. Ia po se vai fou. Le 2 miliona wa mantua le sa tasi miliona sa ngai ai. Ta oto mai le whainga malo fou. A ngai lantu le 2 miliona. Le ala sa whaai loa e le tasi o whai pule. O le matu i tu malo, o matu a te leo lo le palota. O le anu lo whai matangata malanga mai sa vai. Mana ia ia le vaenga. Na whailo ma whamanino le whionga le ripale mia. Mea ia. O loo atu ngalu ai nisi o sia whai pule. Le ala uti tiro le whainga malo. Seka, skena ni whatala whatu le mafutu mai di California, Christina tu i vasa, te vasa malo se fua. Ruta tawane. Patalo whatu pa karamea te utou. Tātou whawiwhianga, awe tawale, lunga jale. Sina whautuanga nei mai a te utou. Awe tawale whai le mo. Toi lua sur tasi minute talo li tulu la tasi. Awe tawale. Sei alu lemo Te patau lai tagatau atumu Afai e telefai te taimi umalava E o aishifa alave lave ishoko shetarata Aveta avale, aua sona fiti vale. Le foga umilena no fuyo chalane. Vai le luma wale tala noa. Emo aneole atatuli ele tamaloa. Aveta avale. Sei alu lemu O fautu aga moele uso ya mautu Tau sisi tu la fono ale malo Legata i Samoa nei fatte a furio Aveta avale, aua e te aluona Nei affaina se te agata e le awala Vai le leonaita mai ti ole auga Mau e le ole usiaki sa o ile sera Aveta avale Agamoe uso ya mautu Tau sisi tu la fono ale malo Legata i Samoa nei fape a fogio Sei alu lemu Te patau lai tau gata ua tumu Fai e tele fai te i taimi umalava
Eo fa la vela dei so se tagata aveta vale awane e malo vale ne foga umilena no foyo talane vai le luma wale tala tala noa e moane ole atantuli ele tambaloa. I used to Tasilimoivo tu amo. Februari, Marti, apri la me, Juni, Juli. Januari, Februari, Marti, apri la me, Juni, Juli. Augusto, setembro, october, novembro, dezembro. Augusto, setembro, october, novembro, dezembro. Oh, Januari, Februari, Marti.
Februari mati a per la me Juni July. Januari, Februari, Mart, April, Mai, Juni, July. Januari, Februari, Mart, April, Mai, Juni, July. Agosto, setembro, october, novembro, dezembro. Agosto, setembro, october, novembro, dezembro. Januari, Februari, Mart, April, Mai, Juni, July. Januari, Februari, Mart, April, Mai, Juni, July. Januari, Februari, Mart, April, Mai, Juni, July. Lui tau mō le aso. Whaaolaina tātou i le whaatua. Saved by faith. Ioane, lona mata upu e tolu, o le foi upu e se fulu ma le ono. A wā ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia au mai ailo nā talii e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Whaaola ina tātou i le whaatua. Saved by faith. O le whaamamafa tā ua lea a Ioane i lana tusi. E whaaola ina le tangata angasala. E ala i lona whaatua. O lou talitonu wina, o Yesu o le Mesia, o Yesu o le alo o le atua soifua, ma e whaatua i ateia, o na whaaola ina lea o oe, i le mālo o le atua. O le whea au tāua lea nā fio mai a Yesu i le lalolangi. Ia whaaola ina tangata anga sala uma. E ala i lo la tau whaatua. I le maliu ma le toe tū manu mālo o Yesu Keriso. E fina ngalo le atua, tau wā ina ia tātou talitonu. Ma whaatua, na maliu Yesu, mo le whaamangalo ina o a tātou wangasala. Ona whaaola ina lea o i tātou, i le mālo o le atua. Samoa, o le vai tau le nei le kā lena ale au kerisiano.
ua whaingoa ina o le leni, Lent. O le whaitauina o aso e whasa fulu na amata mai le aso lulu o le lefu lefu. Tātou tau nuu lea, i le whaamanatuina o le maliu, ma le toe tū manu malo mai o Yesu i le oti, ma le tuunga mau. Toe tolu vai aso. Tātou la asia, lea aso whaamanatu tā ua. Whai mai o ane i lana tusi. Tari tonu, ma whaatua tua i a Yesu. O na whaaola ina lea o oe, i le malo o le atua. E ala i lea lofa tū noa o le atua. I le maliu ma le toe tū, o lona alo e toatas o Yesu Keriso. Samoa, tari tonu nei, whaatua tua nei. O na whaaola ina lea o i tātou uma. I le malo o le atua. Whai mai one. Ia e tari tonu. E le i tari tonu tā i tai o le lotu i utaia. E mafua ono le leanga o latou loto. I le ngalu wenga whaaola. O lo o whaia e Yesu. A o le tāwaso. A o le pipili. A o le tangata waulu tino ina e te moni. A o le tangata lepela. O le tangata mai. O le tangata mativa. O le tangata tūlafoa ina. Ua tari tonu ma whaatua tua i lea tua soifua. Samoa. Whai mai oane. Awa ua whaapea lava o na lofa mai o lea tua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo na tali i pele toatas. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua i a teia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Ai a pe a sei e tali tonu ia. Ma whaatua tua ia i a Yesu. E whaaola ina tātou. I le malo o le atua. Tātou te tāru. Le atua mamanai. Ao maia i mātou. Ia o mātou taritonu. Ma whaatua tua i la ua fio. Pau lea o le auala. Whaaola i nai i mātou. I lou mālo e whaavavau. Fesoa soa ni maia i a mātou fe au mga luenga o le nei aso. E manu i ai mea umma. Lou lava suafa Yesu lo mātou walii. Ma lo mātou whaaola, ua mātou tatalo atua i nei. Amene. Fiafia Yesu Keriso ia tātou sitia Lalo mai se e mai Aua lava nei ma vai vai Ma avalo si matau vai O Yesu ua la te vai Tula i masa si i o lima Pati masa i e siva Alanga mai pese Fiafia Yesu Keriso ia tātou sitia Lalo mai se e mai Aua lava nei ma vai vai Ma avalo si matau vai O Yesu ua la te vai Ma atau pati ma e uso e lula Alanga o sana aleluia Tatou oli oli fata sinei Ma tatou vi i alona lelei O Yesu lea ua manu malo Tatou ua i alua o Sanga i mai tui sota ai Yesu ua lata lata
ina male masiasi Papiloa ila uo o Yesu E alufa male anga manu Sauni alifa o la tanga Wa manaloa uanga sala Wa ai oe ne ienisia Yesu le ala ile manuia Wa atau mati mai o so ilunga Alanga o sana aleluia Tatou oli oli pata sine matato vi alona lele O Yesu le ua manu malo Tatou mua ia mua o Sanga i mai tuli sota ai Yesu ua lata lata mai Pese mai CEO lima maalanga la fatai Ya Yesu le tupu O ia ua mafuai Io e la mai Ai sausi mai a mi ia le matai Ya Yesu le tupu O ia ua mafuai Io e pese mai CEO lima maalanga la fatai Na Yesu le tupu O ia ua mafuai Io e lalo mai Mai sausi mai a mi ia le matai Na Yesu le tupu O ia ua mafuai Ola tua malusia tua Yesu ia e whainoa Whaala ina ai se angana o einoa Ola tua malusia tua Yesu ia e whainoa Whaala ina ai se angana o einoa Siu fonga malia sunga ya lama mua malpese tu lai masi o lima ile nei ya oli ina ua tatunu le tu lai tasu fa mai atu ai fo le tatu poklame na ole lu tau fa le nganga mo tatu ia vai le manga ia ka ko ke vai musika tatu te vai tatu poklame ia bomole tu fo ia oi manai poklame fa le nganga te to luino e singe ke wo Sofia o le fili e te wo Sofia o ni fa so songa ni te wo yeni me tutupu le nei aso ia a olo moli antu le afionga le atu ilo loto mo lo fina ngalo pa fita ia tu sunga fa fenga ngal tape nanga ni pokala me lu tau fa le nganga mo tatou ile aso mo le aso ile wo to tele la to tali watu mo ngalu ngat toe ia ai fa malo le mafto mai malo foro sai anga le tu fa mo atu tu ma fai wala fenga mal tatu watu no ina wo se mani malo longa tatu pal mene la wa malo lo wa mai ale fono uso mo le so mal fa moi o le ato am talia le aso tal afali tu laiva le aso tal e mai al fono ana nei o lo tutu la ia le sui fai pule o fa le tatasi fa ali lo finangalo le ala na mani e foi la le finangalo le tu fia ya fa wina ia ilona fa itu malo ia o le ala va tala no tu langolo il poloketi Tantono se mele le fa so manato le no sui fai pule ia wale manuia ale mana ia fo ia le fa manga le pale mio vaenga po vai liu te tasi o lo atu ngalo sui fai pule io e manino ale mata le vai le telo vaenga ia le ua tatono le tula tasi la tatu atu mua e vatu tatu telefone ngala Britania tali mai fo ila ia le vatu ni so tatu e vanga musika se filoi se pa ia tali tula lua. In this update, lessons from the Royal Commission of Inquiry into the pandemic response are now being made public after 31,000 submissions. Findings include border workers' vaccine requirements being introduced too slowly and excessive time taken to revoke border mandates.
Emily Ansell has more. The report says impacts on earnings, employment and well-being were not well understood when making lockdown decisions. It calls for an agency to monitor trust and social cohesion and bring about policy to improve both. It's estimated the virus caused or contributed to 5,500 deaths in New Zealand. President Donald Trump says the US and Israeli 10-day war on Iran could end soon, possibly in days. Speaking at a Florida press conference, he says Iran's missile capability is now at 10% or less, and its Navy, Air Force and many weapons are destroyed. He says he's disappointed Iran's named the son of slain Ayatollah Ali Khamenei new supreme leader, but won't say whether he'll be targeted. Trump says he is a lot ahead of schedule. I would say that we probably would not have thought after a month we'd be here, in addition to the fact that we've taken out the leadership twice and maybe 3 times. Shipping prices could soon be rising for cheap online stores like Shein and Temu. Changes from next month will add fees and levies to small parcels crossing the border, making them fairer and helping cover customs costs. It should save taxpayers $70 million in parcel subsidies. Customs Minister Casey Costello says Border Control can't cope with the more than 24 million packages entering New Zealand each year. The price for the relationship between the retailer and the courier company, and that agreement may need some changing. So therefore, there may be a few cents added onto your $18 dress. And National Minister Shane Reti is bowing out of politics. He says he'll retire at November's election. That's news. In sport, history has repeated for cyclist Lawrence Pithy in a World Tour race. The 23-year-old Cantabrians finished second on stage 2 of the 2026 Paris-Nice. He's been pipped by Germany's Max Kanter in a bunch sprint into Montargis, south of the French capital. Pithy achieved the same result on the same stage in 2024. A penalty shootout has been required to find the last quarter-finalist in football's FA Cup on beIN Sports. Konstantinos Mavropanos for West Ham United. In it goes! And the Hammers are through! What a cup tie! West Ham won 5-3. The score was finished at 2-2 after extra time. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Oh. Wow.
Ia lenga Fiafia nga mo tatou walu minuto te le July tasi. Te leilo ia te oe pena e mai mo le ta'alonga le fusuanga le sunga ia anchai o petai le asona nafi. Oka se ta'alonga se fusuanga ina mata ina. Ta ilo fo ia te oe ala umata mata le asona. Oka se au le leima se manai o le fusuanga. O le mata mata o to te lo tangata. Pe au fua iai. I ese mea na ia fusuanga. O le matua poto al tangata e fusu soli. Au mata la uia mata mata ia ia na nafi ma le whainga le fusua tai o petaia tu sae amatanga o le fusu ale tamusanga momua. Ta vai atua i le lie kamkami. Pi e fōringa mai o lese i alu momua si i mai tau ma whai tau ia ala fusu o le kua ingasi kaili a lese ka sawere mea uli. O le tangata lo Brendan Clinton o lo le tamusanga lua. Wa mata lona mi ngoi le tamaloa. Wa mata lona mi noi le tamaloa. Pa solo mai le tamusanga tolu. Ai te ilola. Te io ola le kaimiri pi e vangali Kamira le pi e vava ia ku vangali ai pi e pi vangali pi o mea tua vangali. E vai lau le kiminga ila ka ikamaka fava. Se waka popolingi ke waka losi aku se bele mea uri. O ile aila. Mea ngar ka malo e pi e afut. E kami angal saua ku matu. Ole anga vale o kangaka. Chai o peta ia. Pe olo nga vale le pi fifi ei. Ole anga vale kakaso le pi e. Pe ole o sole. Pe ole emol maka. E fai ngoi ole pi ole emol maka le vavi. Ia e alu fusuanga. Sorry. Ke ia ke me ua pipi. Ia kavala au. E lo la longa me alo ka ika ngala ngonga fa maka. Fava. Oi sole. Wapi or kangaka nga soli li kapolengi. Ia alu ole sole. Se pauanga le me ka ke ava hui kongol fusuanga le nafi. Or ke mi fanga le ua makua. Usala ua pipi ia le meuri. Ala fa ua pipi ia kua marka malo. Ia so ia. O le mesidi mataua. Ia ua i umal manuia le fusuanga. Mai tau ina fo ila le to tele. O le tatu watunu sa awai tu tonu. O le malai. Ia ua le fusuanga le pio tima mo le fusuanga le a teo pitai Amerika. Kasi maanga ia sori. Watafia fale a lili fua. Mata inga o tau mawhainga le alo le tatu watunu. Umal le tawar sanga se fururua pau al mena no to manao. Ia umal se fururua. Ia malaki. Laki le meuri. Ale meuri foi pe fasinga ka le meuri. Ke vakle o le kinga le meuri ka vaki fo ringa. Makwa fasinga ka kanga. Ale poto le mafau fau o le tau le lea. Vai ane le suafa. O le sunga ia tai o petai. Poko ke le kangaka e whalifusu. Momo le mingo i le tangata fo ile e kami o wailoa le mea ko inga skepu, ko inga kepu e kepu ai. Anga vale, tamatau anga vale. Pau ala anga le mea si ke awa vorke si o le kai me pipi e. O la kai ka TV waka vala ko i fava. Oia. Ia wa bolinga ri le whavanga skalamu ori. Ia olo ka ngau ia awangi la vea. Olo ka mafofo ia awangi la vea. E umal manuia le fusu angala sona fi oka se au le. Ma lord fa e atu no. Ma lord sa ili malo. Tama fana ua Samoa. Olo tau alanga ina le manu malo i le tu ma le tu ala langi. Te lo fo tato mo ina i tono malai. Au ka fale malai po fea lavanga e makamaka mai. E penga e makamaka lukivi. E le se tase le langona. Le langona le Fiafia. Ina ua mahe ale fusu anga le alo lantu. Hei. Se le manga ia. Kai au le. Ia anga pa o maila o kako. Ia ka iro ia e si vangala vanga vasa so kapolengi. Tato ia lenga o ko kongole malai. Me io kapolengi mo mo le kurimangu lang mo mo kurimangu lang moanga. Si vanga nganga e la ku kongole ai o so fa lava.
Ke wala ku kong malai ari sa upanga e so fa la valo. E la kule le sa fa imo mongo fo fa e la ko sa fa ngol pelo. Zala ye ila to vo ile ale matama le sa mai mo ino talonga. O ila to le sa tu tono le malai. La to le sa mo fo ye mo ia sa e fusu sa e au se fururua e ringo malo. Usalanga umaleo como sanga le so malo. Me siri da sa ko le malai. Me siri da sa tono le malai. Pe nga e o ki kam sanga ngolua, ai me siri nga e ua me fai pele. Pe nga kongi le solo ko le malai, o le me siri nga kui me fai pele. Penga fa manga pangava o le kesenge, ale be siri nga yo i kongol kaporengi. Ale mela le o le o kongol kaporengi, ale avava. Oh. E ai la. Mela nga ka o le fusi ko le malai. Kamang ering kula fongo. Ering kula fongo. Avau de tangata fo ile o le nga fai makau fi lo voli. O nga ua maulalo koi. Ua oval fuspi. Kamakonga lang ayaw nga ifusuanga. Yun. Iya makako iya le. Nafusu fo ile le ke le amalo. Iya malanto iya le nga le se kupe nga mawat se ile fusuanga. Ya me si dia pere bo se kupe ala nga ko kaporengi. Yoi. Le nga ave ukale le so malo le se kupe nga mawa. Lea vo ile fai atu ya tatou ia fie fusu ingo whakawhai kele ai awa ile ia ire kau ai oi kama konga la ia kakwhi kalongo hai na mai e fusu i a mai fusi ko furu kau au mare fusi de mangaba anga ule whakamala ai anga ule whakamala ore kaiminge i la e kau ore whali mango ore kaiminge i la e whai ama kau whalua i mafusi ia e songa ie wakamakua fo yang bianga ngar kau ngale mau ma kau vai pai fo ia langa wa kasau ngi bok se sa ka koi fi ka longa au kai ka ngi on makwa fi de ai se makari kai e or ke le makale kasu i ka kalo ngi mo fusuanga Sebelum ala minuto tele tu la tasi awa mai oe Fiafia ngi fusu anga vavawai oe. Fiafia ngi fusi o kau au ka farko fale male mkuka. Adu auto sa ini bai sas ia. Leu so ia tongi sia. Taua ve fa atasi o fai gata. Fagalo nei ma fauga be ai sea. Lo fana ve ale mataua fa avai a oneiwa avea mateua mamai amma vai o timuga uala gilele te aise le pogisa nailo meuma onia suale Moni le fa pena ona uiga le nei la lo lagi u atumu fa o sosoga ia te pataula itanu o manaoga amma vai o timuga u lagi lei te aise le pogisa
pogisa, ai se le pogisa, nailo me uma, oni aso alele, o aso uamase, fai le tonue lo alemoni, olo alofa. Pagalo nei mafauga pe ai sea le alofana ve ale mataua fa avai a oneiwa avea mateua mamai Amma vai o timuga ua la gilele te ai se le pogisa nailo me uma oni asu alele o asu amasei fai le tonu e lo alemoni o lo alofa. ne igo to ole la o tu mau pe aloita le alofa moni le fa pena o na uiga le nei la lo lagi ua tu mui fa o so soga ia te patau la i tau nu o manaoga Amma vai o timuga ua la gilelei te ai se le pogisa nailo me uma oni asu alelei o asu amasei fai le tonu e lo alemoni o lo alofa. le alofana ve ale mataua fa avai a oneiwa avea mateua mamai Amma vai o timuga ua la gilelei te ai se le pogisa nailo me uma oni asu alelei E alelei, 2 minuto tia nei le tula tasi toto ni mai tato po klabe nei oli. E na umbol so ta inga mo so si antong si ala unanga mo tu tato omega cans. Ia ila na unanga mo tu vansani pe ona ia so te tasi talofa. Ya la sunga le di pole toksia, ma lolo sa itu te manga ruanga le nei yaso. Ya, e fatalo pa tu e la sunga tai o tato po kalame o le Fiafia Mai, yo e. Yo foi fa pifianga ma fo pau e lo popongatia, pa pifianga mo e o tele le talafu, yo e. Pa pifianga mo e a fo iwa o le mo se maftanga, yo e. Tele tunga on matongo fiele o po kalame Fiafia Mai. E fa malo se suma di pa malo le so tu tinu ua tetia. Tu sa ila tu olo mafatia ia venga mafa. O ila tu olo o mafatia i tulanga fa soa. O ila tu olo o mafatia ono le maftanga o te ale mari mo oti. O ila tu o mafatia ona ua o tautonga e tu ila tau. Ia ola la disi maf. Ia ola. Mafatia fitu siga nga leanga. Ole. O le solo tautonga. O solo tautonga. Ia man tu fo istong yo le fa me tele yo sa. Ia pole halama ia tautonga. Mo ya tele yo sa mira ko mera to tele yo sa mia soma. Ya tu ma lo tautonga la to ya pe asa fa pe te fiola umi. Ia. Va pe te fiola pupu. Ia on ta fiola yo le afo il tautonga. Ai tu e fai feeling. Oh, ko fa feeling. Ia. Fai feeling yo.
Ia man tua foi stongi vai mai ngale o te ai fai fi. Pesao. La no me quema. Oleh lang ngeki. Oleh lang ngeki lo ngalpa ko Samoa. Oleh lang ngeki. Oleh sa almol me boni ya tetia. Oleh me sa oleh ngamol tangata wa sela to sene na patu tu le tu. Ele ta to ta pasola to ya almela to ya. Ya lang mo sa lang. Sa. Power filler tamol mawa. Sa. Ese ro de ngoi. Va kutung sia anga ele fakamala. Ia va ko lau kala le o le makapu sili le yawe. O kele se du au fa ko le makapu sili le yawe. Ia ai anga le paua ese vala wina. E lo tangata umai o fai mafai fe au, e lo tangata umai o fai mafai a onga, e lo tangata umai o fai ma apostolo. Ia ese foi lo e vala winga e folo inai, a ngai le whakamala. Se mangore kaimiangi ra ke whakau ka vali. Lami whakamala. Ele tá trabalhando a família, que al faço lá tô ia tu tá na tô ia que pelo le lo faço. Mena tô ia tô ngata lá tô ia benga tiki ngata. Ia. Ai ava pe foi to fali tu no furto tonga. Não tá para se vai se tem ai fai me isso né. Ia esa. Tongi ngai tere lo pena mai mol ta longa le son na fia la sunga te petai. Fusuanga. Peri mata fo kikira ko makamaka le highlights. Ia. Maka highlights le fusanga la to e po le mata tieli tulanga le level ya ile le dato uso. Mata tieli me vo e ngai tai ngai te mi nei. I fatulanga ingo o fo yo panga la lang ia ke no. O tai top le a fo le panga le ni also le lunga panga masa. Ia. Mangal power kana kai o kele dan tipiure la langile el teminge lunga pangabako yo ka khama ia asa ka khama pai yo la kike wala kai kike pele le tele matongo pio le malosio na au maka poko fai le wa de maka poko yo chaya maka poko yo kamen pa kingo o ia la ngai kaling pe ma ngai maka sa ole sa mo i tangata tama fa na fa pe yo sa ole amu ia sa mo ana sa uti chile ai te loli ko fang bele ba tawle ngai su di mai ai pe so i moteli sala pa fa tu stongi angale o mar keminge o makua ni akor ke ki me le fusi me le fusi io ke le fusi ngal fa makaupe kusa kalanga fusu le mai a te tia e finga fusuanga malo e finga fusuanga fe ingai mor ke mio ke kuso ke di kaya le fa kwa fa es ma fa mo kuso ke di kaya fa kwa fa fusuanga ya son fa fusuanga fa o kia e fa fusuanga dua malo ai kasing ko fa fo ikua kusa dua malo kasing ko bifan. Mai pun saya ngalawan tu sudah kau ya. Ya, foi. Yang ana kemi na hawa tu ka kasih ala psit tia. Ya. Kemi na que tu suai. Esa pe inte mai tai ko. Tonis. Ya, kau kia. Kero kemi ke la ko malai. Se o vari konginga ko ngapio lole vanga le pio vari ko mo ka me ko ka o lole le o ke mi o avo. O vole le ingole, le afo le ingole me refer kisimas. O le Santa Claus ya. Pero ka o ingole le e wa ku ka ai lole ha pe wala aku malai. Ta malo me le tu anga me tu mai tai. O e fa ku fu anga ri e me fu anga mai. Wow. Menga malo ke fu fisika mai kai so sa fu la penga mo fie fu ya we al ma ko o fu kinga urua awa ke vai so tongi se au ke vai mau
E vai e fucking au. Ele fucking au ma fela unga foringa. Oi, ya. Ya. Awange esi mai de ya ya kupela ke u kami fusuang. Ha? Okay, ya. Ya, awange esi mai. Pape laka mesa fusuanga. Iya. Ingai bil momola ya kaiko. Awange bil mai ke. Ora. Kau betul angah balik. Oh, ya marun to. Marun. Wakakalang foi fusu angah ise de manga ya si sao de lei. O ise de mika la fusu angah la son nafi. Wakustong yang ngafi da umakamaka ngai la TV. Sia la kai mi ala le pipi e fanga le se wak pe ka ke. Fefe vanga le ke wa kolosi le me udi ya. Ia le au vai o ia po le fonga fo yo le sunga ya chai. A ke vai la wala. Fava. Ai sorry. Ia pe ola era longa me. E pipi ro. Ia le wala unga ka u wala u. Fava. Si lo ka ma fo ngi ke I wa koi. O so fa fu oi. Ale na ta u mo tangata fusu poto. Wa ia ile me totia marco ngasi kaidi sa olele yo ole matatia como kamakalis pusu anga chai yo ke le pusu anga ka pai vole biso ia e matatia so le pusu ni tamali pusu tato no yo ia wa nga o mar keminge ola ki ko le male o kemiangi fa pingi o keminge lo wa ola wa e ke anu fa yo fa ya o ngai au fusu fa ya akama ki a o nga Papele eu ko mo ni solo solo isa. Ia. Kwa o ya nga kamele ko ingol solo buri fusua. Kuso o ya nga kamele fusua ka lagi nga kongir solo ko. Tusuanga mar solo kong. Tusuanga mar solo kong. Wa pe ya ola fusuanga mo muri ko ya ko mal parang ke afu mai pa. E kong ko mo ngi mai pa. Malo leva suga le dipule. Ya malo fo sua fa fonga tatu watno. Ya o nga ye vai vanga ole udi da fu da kale du ka wa. Iya, tau de lipo ya le pra mo foi makala foi la solua la kuia. Ioi. Tau le leia ku sa peka ke dio con capole. Ya viti de boca. La foto lo suga le pule, le tau tu la udanga tatu falta vale mana nga fa. Lo malo leva. Ya, fa ta tele la baila sunga, fa ta tele mo ma to no fa au le litu la le uli, yo le bi inga la me fa ko iso tatu to ma si esi, yo lana pule lo famran pule fa sole nei foto mole nei mastanga mole nei suanga yo e mo fo ni fa so yo e fa taila sunga te tia patalo fa sola fa pong anga Samoa tonu da solo fonu e Samoa tutuile manua tonu au te roa po fe la ve tu fa le ne ke lope a mo wai mai sa ili malo wai ya pa malo se fu mandia pa malo sola yo pa malo foto tuino ainga e karesia manu mai tu malo ya ai oso mai la tato tu fata wa alta tu falta male io me masani la matongisia io i wa ila foi le fa ponga sa mola toia atono foi tu longa fa po i tinga po talingo la tu nungi to so ho tongsia ya ana fa manato tongsia fa manato tongsia na ole pau la vole nei il falta vale tu tonu ante ro ato io na le pau vale nei il falta vale tu tonu ante ro ato lo fa yesi tautua se pa mama abenga il mamalu la tu awa tem to tung enta vale a ole laban tam fire tung shimra mita ta pena masa ili ma fo social media ti oi temi fata wela ta vale yo to tu ala ta to fata vale ya le mo ya ta to tung sanga le mantua tung sanga ya po ye se bisku wela sa tung sanga pa pe fo lista la ino la ta vale ya que na le fo pa pe fo ile fo il pasino la ta vale po le wow the fitness Polisi tulanga sa mo su mai matala mai au loe le mo tatu bi firti a fili bi sala so kita bale no afin firti o tatu pikia mana tu fo le mo le lima sala ta la le tatu le ista especially al termine tele ta bale faila fu pilinga pa su mai matala mai au
Talia so sila isini eo foya oina ili sila isini ki faise tabale yo e feng so ngalo passport e fayelo tal sanga. Ele tabale fayelo la kupinga sa ge mike meta ko family band, commercial band, o menta ko for ranges to your highlights which is Triton, Nissan Navara, ia pasolo me SUV la po tabale o mai ona tutuina, ma tabale fo e fai ona ma tutuina. Ia la o la fina ngalo le meti na oi, e patingo e tom sia mala me kas. Isi tulanga te tui mai stu mai tal mai au e fo fai le tau ta tu falta vale pen ai belo stai sa boa tu tongi nei isi tulanga te mai stu mai tal mai au le lu se lau ke beni stripe nei papa tu toi ban ka lu se lau ke beni stripe e pai foi nei bala amerta le line o iba lu tiki di mabalu te do o iba lu tiki di mabalu te do para te fon pepe o lu ta pat tu ono lima fatasi o lu ta pat tu ono lima fatasi papa te la te tia Mio fai balu filima. Tai. Minei pa te pa fa foi tu uso ke tia. So i foi alo sunga di pule mari foi ngadu ngali so i foi mai manuia. E ale leo al tau tua bala udanga ndal sunga tok sia pale fa fonga mai ai bala wane olu atasi fa fi tuono liba fatasi. Olu atasi fa fi tuono liba fatasi pa na yai la tok tua bala udanga mo tanto. Ya wani ngali ant oile fu tamali ol tatu wa tunu di tele malano ra yo tatu tabali tunu ol tatu lo toa lebo fu lana tok tu mo malo tatu wa tunu ino wa se balte bele wati lo toa luas fu 5 minuto talo le tula lua pela pala te mafu toma yai tunu fa fingal wenga tunu lo ta vale tunu o lo ainga ia fai malu fai vale fu la tato ina tu ua onga nai te mai te alfa manatu pe mo tanto tau tu na ia le saonga le mu luma la wala luma fa le onga nai nei te mai te onga woni e popole ile te le vavelo ta vale it's tau ona e matic tu le ale sa fa tu ngaina awe te popole fo ile tu wai ale me te tauna e faia ia e loa le sawa fa tu ngaina le ngala tala fo ile te taulana e vaveali o tauna e vaveali o e te no fono foi ia tu ai a onga nei te maiti ala ua e o fa mara tu masani le tatu proclame tau tu anal saunga le mu pa ia ia kolosi e ia au wala ia no foanga o ia ia nei te maiti a onga malatu sign manai fa ia onga ina ia pui ai saunga le mu te maiti a onga awala ni e tu ia tu na la tu fo da ia le tato pe la wala toa ia ai ia ina fa lave tu puai ina ilumo na ifale onga e banga na famana tu mo tatu watno to elu sul family tentale o le tu lai lua pa via nga tu na tu pe mo to u mala vale lo mafutu ba idunga tatu tu mo tatu onanga pa tatu musika leona se mai leo porque la me le reto leona Tole video Samoa sini mo tolo amo pa maloti nei ai uma la valo mafuto mai Samoa tasi olo tesi mal tasi famo Wamalie lo loto
taugata he maua ai sufile mualu tupe e tele ona olo nau tele umanatu ale taimia ele ifa atasi ana faigo fiele olaga e samoni lo ufiafia wa over ai ile la lola gi yesu ya tagata a ele mafai ona suia le loto pe alega ole gua e mafai ona moe pagaleya ualea iselele yo totoe what a baby awa ete toi vili mai yataita sa umana tute alofa moni yataita ole o savali le mala mafu lo la pepe lo atatau on a fafo now ma e male fata wolo lady o esi kaili hey o esi maua if you face me ai te sauma o e talo feo lau mai leia vave ona o moi Le Shine Dental, lau fale fa ini fo fa moina. La to te fa ia fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele awala me fa ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 fitu fa Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono onu fa. Lua fitu ono onu fa. Mo Le Shine Dental. E ia inga fa pito. O e si la fia me fa tino e mafaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A fai fo yo so fale motu o e si la fia me fa na fa tino ni si o fuanga e fa nga ile equity lo fale a woni e misiere por kalame o le malu I fale ia Fiafia o soruru tai tasi le se fulu e te ai le fa o le a e si la fia ai au wala e mafai yo na e umia se fale motu le lumana ai ma wala e fa nga ile equity lo fale motu e fa te wai se isi o fale le por kalame o le malu I fale ia Fiafia o soruru va yaso tai tasi se fulu e te ai le fa O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong I ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sfulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Malo le soifua manuia le tatou tunuu mai tatou polkalame masani foi o le neiaso o le areto le ola au te fiafia whawhailoa ia te oe ia o lo o mawhai ona mafuta mai I le neiaso o le matei o lua se furuwha o le whai upo e ono e whapea e whaalongo o tau I taua matala o taua ia o tau na I tau watu vale awa e ao o na tau nuu o nei mea uma ai le I o I le ngataanga upu mo o le aso le nei o whaailonga o le lata o lona toia Fiafia Mai e tolu fesili ta ua lava na fesili ia ile au so ia Yesu pe e va ai mata upulea na o mai la to ua fesili ia Yesu a o ia ila to ile maunga le tau o le maunga olive o sa fa ia Yesu ilunga le ma na o mai le ua fesili ia Yesu e winga nei fesili a le maunga le fai mai e fesa nga I tonu ma le ai o Yerusalema e mawhai ona tilo mai le maunga olive I le tatia to Yerusalema ato ai ma le malu fo I leo tangata yutaia olo I tonu o Yerusalema le la wo mai le auso ua fesili ia Yesu ma whape atu fesili mua o a fea e tau nuu ai ia mea
o le fasili o le ale winga o le fasili o le fasili le e winga le tala Yesu na fai a o le manu manu pele isa vale mai lunga le maunga na fai a Yesu ko ke vai ku le manu manu le e ia le aso e fata funa inai e le to ti e le sima i lunga o le sima fai mai le tala o le mele na tupu i le tausanga fitu se fuluti a ina ua faa umatia e Roma ma faa le angaina le ai ma le manu manu o le se fasili na fasili iai ia au so o fasili la na ia lua fai mai lau so o a faa ilonga o lo toia Fiafia Mai o le se fasili o a faa ilonga o le unga o le lalolangi ia lela ke va ai le tusile na fai tau ai o le tali a Yesu e winga e whaailonga manino o le latalata o lo na Fiafia Mai marukako latalata tele i le unga o le lanolangi me mua fai mai tala Yesu o whaailonga nei o le whaailonga mua e lo ai le latalata o le Fiafia Mai o Yesu fai mai Yesu e to a tele tangata o le ao mai i lo wingoa o le ato a tele fui tangata e whaaseina o kako vaitau o le vaitau ua makua mausa le ngei mea ua tupu o le tele o talitanunga ese ua ngai mai o le tele foi o talitanunga e o mai lava i le suafa o Yesu ma tele tangata ua ngai atu nei iai o le si talitanunga lo na lua fai mai o ia whaailonga lo na lua fai mai e whaalongo foi o tau i taua matala o taua ua e loa le lalorangi kei minei e le whaasolo le lalorangi i le lelei ai le timeline o le lalorangi i le manatu le lalorangi o lo whaasolo i le lelei ai le o le kalanga le kuspai e le whaasolo le lalorangi le lelei e whaasolo i le whetauai ma le whengumia i o mea uma o le lalorangi se i o lava i ngā Fiafia Mai Yesu e lawe whatetai ngā ewa ai le taimile nei o le taua o lo tupu nei i le vao malo te tele nei Israelu ma Amerika o lo latu tau mawhai tau ma le malo le anga lea o Iran ia onga o le kele o le ngasu o lo whatupu ele nei malo i le lanolangi lea la o i le tau tele o lo whai nei so kasi la ngā whai longa magingo o le latalata mai o Yesu o le tutupu tau te tele whabe nei kako wa ai ma o tatou whalongo iai so le mea la taua ua avea ma mea ua le mautonu umai le lalolangi e o mai lava ia tatou nei Samoa o fasiri aisia a wafo ila e ongo a whainga a toa lava ia le atu lau i taua nei o lo tupu e mangua le tala Yesu ve mai a kukupu kauangi o le mea le aso ve mai o na tupu tele lea onge ma wha mai a ke lo le mea ngā oloa ngai mai onge ma wha mai pat ve mai fitelai ngā Yesu tau la ve mai o tau nge iu kou waku vale nga o kou nge iu tau fe me ai ona o menei o lo tupu a wafai mai e ao ona tupu ia mea ai le e Fiafia Mai Yesu ai le i o okfoi i le unga o le lalolangi ona winga e leo se mea fou le sila le atua ngai mea ua leva o ngai silafia o mea ngai e a matai lo kaku pidioka o le latalata atu i le Fiafia Mai o Yesu a laptainga o lo i le laptainga Yesu vai mai a o le tu mau se ia o i le ngataanga paula ngā le tangata e whaolainga po le ale luti o i tātou ma le o mai o mea ese tupu i le lalolangi ai a whai e ki ku mau ia Yesu tu mau mai whaatua ina le tūlanga pule au le tua ki loa whi mai kala kuspaia paunga le tangata e whaolaina ma lavea ina pe a whai e ke tu mau whaalangolango i le tua po le ame o mai le lalolangi ai wa ai le timeline le kuspaia o lo ka kia o mai le whaavaa ua uma o ngā whailoa i le tua e le aia se me ke popole ai o wai ke iloa i le unga o ngei taua uma i le unga o ngei whaingata uma e koe Fiafia Mai Yesu e la vea i lana whanau si itia lana whanau o e tu mau ma whaatua tua i a te ia le tua matu iloa e le o anga i le nei lalolangi i se le lei ai o matu whawhetai o le angai o le lalolangi i le pangatia a o le latalata lea o le whaai unga o au fuafuanga mau porkalame ma lo o Fiafia Mai e watu i mātou ma saunia se langi fou ma se lalolangi fou mo i mātou whawhetai Yesu. Amen.
Siu fonga bali sungo ya pida wa bau. Jo mau mapi mau fa mai atuali tatu pokala benda. Are jo leo la mota tau. Pale fa fonga ya ile nei ya wa uli. Pata uvi fa so mai le pokala me mota tau. Ya fa malo fa titelo tatu wa tunu. Mama na tina malolo le tatu wa tunu ma futu bai tatu pokala me. Are jo leo la sta maftanga fa nganga le mota tau le nei ya so. O fa mai atatu tiu te banga wenga ia bal fa malo te mo diatu tapo inga na tatu matu mo te malawa sunga fa fenga nga mo to faltua afionga i patele te mo te sa lo tatu watunu olo mafuta mai matu imani muri panga ta lofa fa malo atu ya oi te fa ta lofa tu na yo inga mana ya wo pa anga le fa ta sima ya ka sa mo ta lo fai ya malo la bal mafuta mai
Ma tatonunga lo solonga le leima manuia le yaso. Wa mai fo inisio fo fanga sa ye lu ainga. O ila to sa fenga manga ruenga la umanava. Ai inisio la tunu ole na wa fato amata nga ruenga la uri se pa este mele fe na nei. Mai la to tape na tu mo nga ruenga sifi po. Yo fa malo na po kala me mota to. On mel tatu fa te ile tu le malo si mo le ola le ngatu fo ilea. On fa mo yanga o mai mota to. Fa te fo ile tu le poto. Ma le mamla mai fo ia tik tato. E fa so ai me uma tatou te faia wa ele tolunga ana le se no yo va ya tik tatou le mo fa na fa tonu ina tatou fo fanga fa malo talo ma lo le finau ya fa malo fo mo tapo inga pe ona yai ya so te tasi tapo inga na ya tatou tu asin sina le u ata 5 minuto talo le tula lu ta pe mai po kala le to fa fonga mo se man Francis wane ata se fo le marto tu la unanga al fionga ya le to sa ve el Hilton la vea niso tatu proclame fanga solo mo tatou le nei oli ia o to lunga se tau tua tia mal fa bola tatu fele fo le aso atayao le alofo mo le anga le leo tatu mo taisi langi fai malu faiva fai malu faiva le nei aso le wa mana ia le nei aso le lofo le li ia tatu ti le lo lava me tupu e le nei fo ia a ori ia e matala ma ia mata tuina le telo mea olo e anga ia ile nei afia e winga le tala fo ilia so se mea te ariai ia e matala ma e maita wina mea netang mai te le ilua mea te tupu lunga la tele tono fale aonga ono fanga e ngalue ai ma no fanga nei te no fai ia e matala tatu filo le asa tae o le lofo mo le anga leo le tua manuia tele love singer o te toe le nei aso le tatu watunu alofa te la tia sa i fo mai manuia Au lo ua lo fale uma la fe mai luga uma uga faile me aua e iloa taua ya Samoa mana tua foi au te tosau pe olega uoi ma ave o ma fau fau Ape ole matagi e agi malosi taulu uma aila au ola utula fono e fa amamalu loto fa ile me aua e iloa taua ya Samoa ia matu ale alo